Ko e matapā palataisi. Tulou, tulou kau Sami Moʻui ki he matapā ʻo palataisi, ʻa e matapā ʻo palataisi. ʻOku tala ʻe he kau Mesianiti ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ki he ʻotu motu Pasifiki. Tulou, tulou kau Sami Moʻui ki he matapā ʻo palataisi, ʻa e matapā ʻo palataisi. ʻOku tala ʻe he kau Mesianiti ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ki he ʻotu motu Pasifiki. Ko e matapā ʻo palataisi. ʻOi seuke, seuke. Heʻikai te u faʻa lava lau ʻa e ʻamoʻamo atu hono fakavavau. Ka naʻa pehē ʻoku ou tala lakulaku ka ko eni pē te u lea tonu atu, ʻoku ʻikai ha toho ʻoku taʻe ha tatau. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha sola taʻetui kiate au pea feinga ke tuʻu ʻi tumutumu talau. ʻO mamata tonu hifo ki heʻene tuʻu maau ʻa e fonua mo hono ngaahi lanu. Tala atu ʻoku fuʻu tō atu. Moʻoni lau ʻa e punake fisifisimoʻa atu. Tau ʻaʻeva ʻi hono maama ʻo ʻilo meʻa masani ai. Pea ongo mai e taʻengata kae kite fonua ko langi ʻi he matapā palataisi. Moʻoni lau ʻa e taʻahine Sunemi. ʻOku siʻisiʻi ʻeku lea ki ai. Ka ʻoku ʻamoʻamo atu hono fakaʻofoʻofa mo hono masani ko e matapā palataisi. ʻOku taha eni ia ʻi Polinisia ʻi ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga, ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē natula ʻa Vavaʻu Lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu Lahi talu mei muʻa. ʻOku taha eni ia ʻi Polinisia ʻi ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga, ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē natula ʻa Vavaʻu Lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu Lahi talu mei muʻa. Ko e matapā ʻo palataisi. Ko Hōtele Pōtalefusi ia mo e Malaʻe Vakapuna ko e fakalahi ia teunga fonua. ʻOku talitali ai ha kau folau puna hifo mo ha kau fononga tuʻa. Ko ʻenau haʻu ʻo lilingi mai maʻa e fonua. Ko ia foki ʻe lito e maʻimoa fisifisimuʻa. Pea hangē ha vai kuo tō ʻi Vaimuʻa pea fauniteni ʻoku mapunapuna ki ʻolunga. ʻO mama ʻi Lavale mo e tuʻa pea lave ai kita ko e kainanga e fonua. ʻI he maʻimoa ʻa e Kingi Vulitua. Ko e matapā palataisi. Pāpāua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlo vahae pea mo e hifo fua ʻi Seisa ʻe kuo tukulua, muli foʻi ʻa e ahi mo e vunga. Pāpāua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlo vahae pea mo e hifo fua ʻi Seisa ʻe kuo tukulua, muli foʻi ʻa e ahi mo e Ko e matapā palataisi. Puna matavai matangi mālie ʻo ne afuhi e ngaahi kakala. ʻO fakamoʻoni e lea Tonga ʻoku taka holo pē misi ki hoʻo vava. ʻIo, holo pē misi ki hoʻo vava. Puna matavai matangi mālie ʻo ne afuhi e ngaahi kakala. ʻO fakamoʻoni e lea Tonga ʻoku taka holo pē misi ki hoʻo vava. Holo pē misi ki hoʻo vava. Ko e matapā palataisi. ʻOku kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei heni, talangata ʻiate au ʻo fai tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia. Pea mo e fakafofonga Fale Alea mālōlō, kae ʻumaʻā e ʻEiki Minisitā mālōlō ʻo Vavaʻu, ko ʻEtuate Lavulavu, ʻa ia naʻa mai heni pē he kamata tā ʻetau fasi, pea ʻoku ou sio hifo ʻoku pulia, mahalo naʻa ʻoku motu ʻene neti, ʻo toe foki atu ki tuʻa, kae kehe, ka ko e mai heni ʻi he efiafi ni, ke kamata ʻa e polokalama ko eni, kuo ne loto lelei ke ne hanga ʻo sponsor ʻene polokalama ke fakalele fakauike atu pē mei heni, ʻo kamata ʻi he uike ni ʻo lelelele hokohoko atu ai pē, ki he taimi ko ia ʻe ʻosi ki ai ʻene sponsor. Ka ʻoku fiefia e fakafofonga ke mālōlō ke kamata e polokalama ko eni. ʻA ia ko e kaveinga ko ē ʻoku ne ʻomai ʻi he polokalama ni ʻoku pehē, ʻe fiemaʻu nai ha liliu ki Vavaʻu ʻi he 2025. Ko e tuku mou ʻosi meaʻi pē foki, ko e feituʻu ia naʻe fakafofonga Fale Alea mei ai, ko Vavaʻu 16 ʻi Vavaʻu. ʻA ia naʻa ne ʻuluaki kamata pē ʻi he Fale Alea, ʻi he taimi naʻe kei fili fakatokolahi ai, fakalūkufua ai, naʻe taimi ai naʻa ne hū ai ʻo fakafofonga, ʻo kau he kau fakafofonga ko ia maʻa Vavaʻu, pea naʻe mo e taʻu naʻa ne hū ai ʻo fakafofonga fika ʻuluaki maʻa Vavaʻu, pea movete ko e fili fakavahe, toe ʻi ai mo e taimi ai naʻa ne hū ʻo fakafofonga maʻa Vavaʻu 16, pea pehē foki ki hono hoa kia ʻAkosita Lavulavu. Ka ko e efiafi ni ʻoku fiefia ʻetau polokalama he efiafi ni, ke talitali lelei ʻa e fakafofonga mālōlō ki he polokalama ni, pea mo e teuteu ko ia ʻoku ne ʻamanaki ke ne fakatalanoa ai kiate kitautolu. Fekauʻaki kapau mahalo ʻoku ke ʻi he feituʻu ko eni ʻoku talanoa ki ai e fakafofonga, ko e mou ʻiloʻi pē foki ko e taʻu kemipeini eni ʻi he fili Fale Alea. ʻA ia kuo neongo ʻoku toki lēsisita e kau kanititeiti ia ki, ko Tīpema ko ʻEpeleli. Ka kuo ʻosi ʻi ai pē ʻa e kau kanititeiti kuo ʻosi launch ʻenau kemipeini ʻanautolu ia mei he ngaahi uike ko eni kuo tau situʻa mei ai, pea kau ai pē polokalama ni kuo ʻosi ʻi ai ʻa e kanititeiti kuo ne ʻosi lele ʻema ngaahi polokalama ki Haʻapai 13. ʻA ia ko e taʻu eni, ko e taʻu lahi eni ʻo e fili Fale Alea, ʻi heʻeku vakai ki ai, pea mei Tongatapu ʻuluaki pē ʻo aʻu ki Niua 17. Pea ʻi heʻene pehē ko e meʻa lelei, ʻoku ou tui ko e meʻa lelei ia ki he fonua, ʻa e malava ke tokolahi ʻa e kakai ʻoku nau veipā ki Fale Alea. He ko e feituʻu ia ʻoku faʻu mei ai, pea liliu mei ai ʻetau lao, pea faʻu mei ai ki he lelei fakalūkufua. Pea ko e feituʻu foki ia ʻoku nau faʻu ʻetau lao, ko ia ʻetau patiseti, ki he ngaahi tukuhau ko ia ʻoku tānaki ʻe he kakai, pea mo e fonua fakalūkufua. Pea ʻoku ou tui ʻoku toe totonu ke fakasiʻisiʻi ʻa e kau kanititeiti ko ia ʻoku nau teuteu ke nau hū ki Fale Alea. Koloa pē ke nau hū ki Fale Alea ʻoku ʻikai ke nau toe ngāueʻaki e ngaahi tukufuhu motuʻa, ʻa e bribe mo e ngaahi meʻa ko ia, hono totongi fakafufū e kakai, mo e ngaahi alā meʻa pehē. Ka kuo sai foki ʻoku nau kamata nautolu he taimi ni, teʻeki ai ke kamata e ui ia ko ē e fili Fale Alea. Nau faʻiteliha pē nautolu, pe ko e hā ʻenau meʻa ʻoku nau fetakai holo ai ʻi he taimi ni. Ka toki taimi ko ē ʻoku fai ai mahalo hono ui ko ē kau kanititeiti, pea ʻoku ʻi ai foki e lao mo e tuʻutuʻuni ki he lahi e paʻanga ʻoku fiemaʻu ke hanga ʻe he fakafofonga ʻe taha ʻo fakamole ʻi he kemipeini Fale Alea. Ko ʻeku ʻuhinga kei talanoa atu, ko e ʻuhinga ko ʻeku tali kia Lavulavu ke hū mai mei heʻene hū ko ē ki tuʻa he polokalama, ko e ʻuhinga ka lava ke hoko atu ʻetau polokalama he kuo mou ʻosi loto ni. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he telefoni ʻa Lavulavu ka ke sai pē ko e ʻuhinga he ʻoku ou tui pē mahalo ʻe vave ni pē haʻane foki mai ki loto ni, ke kau fakataha mo kitautolu, ka ko e anga ia, ka ko e makatuʻunga ia ʻo e ma ʻi heni ʻa e polokalama he efiafi ni, ko e ʻuhinga ko e taimi ni ʻoku fiemaʻu ai ʻe Lavulavu ke foki mai ʻo kamata ʻa ʻene polokalama ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke sola ʻa Lavulavu ki he polokalama ni, ʻoku ou tui ʻoku mou lava ʻiloa pē naʻe ʻi ai pē ngaahi polokalama naʻa ma fakalele mai ʻi he ngaahi taimi ko ē, pea neongo naʻe ʻalu atu e polokalama ʻo maiku ai ki Falehopo. Ka ko e polokalama ia pē ka naʻe ʻi ai pē ngaahi polokalama naʻa ma ʻosi fakalele mai pea mo ʻEtuate Lavulavu. Pea ʻoku tau fakatauange pē ko e ma ʻosi polokalama ko eni te ma kei hao holo ai pē ʻi he ʻū meʻa ko ē ke ʻoua naʻa fakaʻilo kimaua, ko e ʻuhinga ke lava ke hangē ko e faʻa talanoa ko ē ki he kakai, ke good boy maʻu pē ʻa Lavu heʻene fakamatala, ke ʻoua naʻa faʻahinga meʻa ʻe lava ʻo fakaʻilo ai ʻo ʻave maua ki he fakamaauʻanga. Ka ko e ʻuhinga ē mai heni, ko e fehuʻi ko ē ʻoku ne ʻomai ke tataki ʻaki ʻema polokalama, ʻe fiemaʻu nai ha liliu ki Vavaʻu ʻi he 2025. ʻA ia, ko e fehuʻi ko eni, ko e fehuʻi ia ki Vavaʻu, vāhenga ko ē ʻe fili Fale Alea mei ai. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e talanoa ko ē, taimi ko ē te ne talanoa ai, heʻikai ke lava ʻo fuʻu nofo pē ʻa e talanoa ʻi Vavaʻu, taʻe kau ai pea mo Tongatapu. Ko e ngaahi policy mo e ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai ʻe he puleʻanga, ʻoku fakalūkufua mei Tongatapu, Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, pea mo e ongo Niua. Ka mou kātaki pē, ʻi haʻamou lava mai ki loto ni, ka u toe tā atu pē ha kiʻi foʻi fasi, ka u kiʻi hū ʻo telefoni ki ai, pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko, naʻa ʻoku mate e neti, ka tau maʻu ʻetau tali ʻatautolu heni ki he foʻi faʻo Vavaʻu. Ka tau tā atu pē mo e kiʻi foʻi fasi ko eni ke fakaholo ʻaki hoʻomou nofo mo tau kiʻi talitali pē, kae ʻoua leva ke hū mai ʻa e fakafofonga mālōlō. Tulou, tulou, kau Sani mo ʻIki ʻa e matapā ʻo Palataisi, ʻa e matapā ʻo Palataisi. ʻOku tala ʻe he kau saienisi ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ʻi he ʻotu motu Pasifiki. ʻOku taha eni ia ʻi Polinisia, ʻi teni ʻo e ʻOtu Kaveinga, ʻi teni ʻo e ʻOtu Kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē ʻe natula ʻa Vavaʻu Lahi ʻo fakateunga ʻa Vavaʻu Lahi talu mei muʻa. Pāpāua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlo vaha ena pea mo e hifufua ʻiseʻisa e kuo tukulua, ʻuli fohe ʻa e ahi mo e vunga. Mapuna ʻa e matavai ʻi matangi mālie ʻo ne afu ia e ngaahi kakala. Fakamoʻoni ʻa e lea Tonga kuo taka holo pē misiki hoʻo vava ʻauē, uē, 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 uē. ʻAuē, uē, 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 uē. Tulou, tulou, kau Sani mo ʻIki ʻa e matapā ʻo Palataisi, ʻa e matapā ʻo Palataisi. ʻOku tala ʻe he kau saienisi ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ʻi he ʻotu motu Pasifiki. ʻOku taha eni ia ʻi Polinisia, ʻi teni ʻo e ʻOtu Kaveinga, ʻi teni ʻo e ʻOtu Kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē ʻe natula ʻa Vavaʻu Lahi ʻo fakateunga ʻa Vavaʻu Lahi talu mei muʻa. Pāpāua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlo vaha ena pea mo e hifufua ʻiseʻisa e kuo tukulua, ʻuli fohe ʻa e ahi mo e vunga. Mapuna ʻa e matavai ʻi matangi mālie ʻo ne afu ia e ngaahi kakala. Fakamoʻoni ʻa e lea Tonga kuo taka holo pē misiki hoʻo vava ʻauē, uē, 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 uē. ʻAuē, uē, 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 uē. Mapuna ʻa e matavai ʻi matangi mālie ʻo ne afu ia e ngaahi kakala. Fakamoʻoni ʻa e lea Tonga kuo taka holo pē misiki hoʻo vava ʻauē, uē, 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 uē. ʻAuē, uē, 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 uē. Ko e tui mahalo ko e faingamālie ko eni, ko e tui pē kuo ʻosi loto ni ʻa ʻEtuate Lavulavu. Ka ko e mahalo ko e ʻinitaneti naʻa ne hanga ʻo vaetuʻa ʻa e, ʻo motu ai ʻene ʻinitaneti. Pea ʻoku tau fakatauange pē ke kiʻi mālohi mai ʻene ʻinitaneti, kae lava ke fakahoko e polokalama, ʻoku ou toe sio pē ʻoku toe motu. ʻOku ou tui ko e palopalema eni ʻoku hoko ʻi he ʻinitaneti, ka mou kātaki pē ʻi heʻene pehē, ʻOku ou ʻilo ʻoku vaivai ʻaupito ʻa e connection, ʻEtuate Lavulavu pea mei he feituʻu ko eni ʻoku ne ʻi ai. Ka kapau ʻe ʻikai ke mālohi ai pē, ʻe ʻikai ke lava ʻo fakahoko e polokalama ʻi he efiafi ni, ʻoku te ma toe toloi, kae lava ke lelei ʻene ʻinitaneti, ka u toe tuku pē ha kiʻi miniti ʻe taha, ke u toe feinga ki ai, ke vakaiʻi kapau ʻe ʻikai ke lava pea tau, ko tui ʻe sai ange ke toloi, he ʻoku ʻikai ke ʻaonga ke motumotu ʻene ʻinitaneti pea mei Tonga. He ko e ngaahi ʻikai ke lava ia lele lelei ia ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Neongo pē ʻoku mou ʻosi tokolahi loto ni, ka ʻoku mou kātaki fakamolemole pē ʻi he palopalema ko eni fakatekinikale ko eni, ko e taha pē ia ngaahi palopalema ʻoku fepaki mo ʻetau ngaahi polokalama he taimi ʻoku tau fetuʻutaki ai mo Tonga, ʻoku fakafalala pē ʻi he mālohi ko ia ʻa e ʻinitaneti pea mei Tonga, ko e ʻuhinga ke lava ke tatau mo lavalava e polokalama ko ia ʻoku fakahoko. Kiʻi ʻomai pē ha kiʻi miniti ʻe taha, pe miniti ʻe taha mo e konga, kau toe feinga ki ai, ke fakapapauʻi pe lava ʻo lele ʻetau polokalama, pea kapau ʻikai, pea tau toki fakakaukau ke toloi, ko e ʻuhinga ka lava ke toki fakaleleiʻi e ʻinitaneti pea mei Tonga, ke lava lele lelei ai ʻetau polokalama. Fakatuʻafono ko e taufaʻanga ia. Salenaua, e moana vavale. Lōmekina ki taʻeʻofa mamae, ko siʻete tau fonua naʻe ʻafe. Lose siʻi ngoue, takafia ʻe laione, manu leʻo pulu, sila ʻo e ngaahi hosite. ʻE toki ngofua, toli e maʻu pasipe, tuliki e fā, ke uli taputapu ē. Nō e loto ʻi kilasi ʻete fie ua. Siu e manu siu, fanga ʻena he ʻo fonua. Holo e laʻā, fie tuku siʻono taula, kae tala e ʻai, ʻe ngofua atu ki ʻuta. ʻAmanaki tala e fua mai ē. Sio Fatungaloa, ʻene lau ʻi ʻafe. Folau ʻa tonu, ʻete fua ki he lose, ʻo ʻisi ʻete tau muʻa koa ki fē. Fio Tomola, Petolona naʻe ʻafe, Kuisa ʻena ua, e moana vavale. Lōmekina ki taʻeʻofa mamae, ko siʻete tau fonua naʻe ʻafe. Lose siʻi ngoue, takafia ʻe laione, manu leʻo pulu, sila ʻo e ngaahi hosite. ʻE toki ngofua, toli e maʻu pasipe, tuliki e fā, te uli taputapu ē. Nō e loto ʻi kilasi ʻete fie ua. Siu e manu siu, fanga ʻena he ʻo fonua. Ko e mahalo ko e lava Lavu. Pea mei Tonga ʻEiki, ko e tui pē ʻoku ngāue lelei atu leva ʻetau ʻinitaneti ʻo tau hokohoko atu ai ʻi he lele atu ko eni. Fakatauange pē ʻoku mou kei lotoni pē ke hoko atu ʻetau polokalama. Hangē ko ē naʻa ku kamata ʻaki ʻi he kamata ko ia e polokalama, ʻoku fakafiefia foki ʻa e lava ke maʻu e faingamālie ko eni he efiafi ni, lava ke maʻu heni ʻa e fakafofonga Fale Alea mālōlō, ko e ʻEiki Minisitā mālōlō mei Vavaʻu 16, ʻEtuate Lavulavu, ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, lava ke tuku ʻa e faingamālie ko eni, ʻoku talitali lelei foki kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi loto ni, pea pehē kiate kimoutolu te mou toki mamata mai ʻi heʻetau polokalama ʻi ha faingamālie te ke toki mamata mai ai. ʻI he taimi tatau ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa ʻEtuate Lavulavu ʻi he efiafi ni, mālō ʻetau maʻu he efiafi ni, pea mālō e ngāue pē mei Tonga na. ʻEtuate, ʻoku ke fēfē hake, pea ʻoku fēfē hake ʻa e ngaahi fatongia ʻoku fakahoko pē mei Tonga na, pea mo e tuʻu ʻa e ʻea ʻi Tonga na ʻi he houa ni? Solo, mālō e tau te lava. Sai pē, mau moʻui lelei pē. Mau kei maʻu ivi pē ke fai atu ha kiʻi ngāue. Neongo pē ʻene siʻi kae fai pē mei Tonga ni. ʻOku lelei pē meʻa kotoa. Lelei pē, fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa ʻi Vavaʻu pea mo Tonga ni. ʻE lolotonga ni. Kuo ʻosi hanga foki ʻo fakahoko ʻa e kaveinga ko ia ʻo e polokalama, ngaahi polokalama ko ia ʻoku ʻamanaki ke ta fakahoko ʻi he taimi naʻe motu ai ʻa e ʻinitaneti pea mei Tonga na, naʻa ku ʻosi fakahoko pē ʻa e taumuʻa ko ia pea mo e hingoa ko ia ʻo e polokalama ko eni ʻi he ngaahi uike ʻe lele, he ngaahi uike kotoa pē ʻe lele atu ai, ʻa ia ko e fehuʻi foki ʻoku ʻe fiemaʻu ha liliu ki Vavaʻu ʻi he 2025, ʻa ia ko e fehuʻi eni ke lava ʻo toki ʻomai hono ngaahi tali ʻi he polokalama, ngaahi polokalama ko ia ʻe fakahoko. Ka kimuʻa ke ta ʻalu ki heʻeta kaveinga ʻi he efiafi ni, ko e ʻuhinga foki ko ʻeta fuofua polokalama eni ki hoʻo polokalama ko ia ʻoku ke hanganaki ke ke fakahoko atu ʻi he lele atu ko eni lahi laulau māhina ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai, kuo mau toki ʻosi foki eni hono fakahoko ko ia ʻa e talanoa ko ia ʻaho ʻe fā ʻa e Puleʻanga Tonga ki he palani fakafonua naʻe fakahoko ʻi Faʻaone Lua. Pea ko e ngaahi vitiō mo e ngaahi live stream ko ē mei Tonga, ʻoku hulu mai, ʻoku meimei ke mei ʻasi holo pē ko ē he ngaahi vitiō kotoa pē. Pea ko e tokolahi ʻoku nau fehuʻi ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻasi lahi holo ai ʻi he ʻaho ni, pea mau toe sio foki ʻi he Kalonikali, ʻoku ʻasi mai ai ʻa e Hoʻolaʻitā pea mo e ʻatikolo ai ʻi he nusipepa, ʻoku pehē ko e The Comeback Kid. ʻA ia ʻoku hangē ʻoku mau fehuʻi he tokolahi kakai, ko e hā e ʻuhinga ʻa e hoʻo ʻasi ko ia, pea ko e hā e ʻuhinga naʻa ke ui ai ʻa e foʻi taitolo ko eni ko e The Comeback Kid, ko e hā ʻene taumuʻa, ʻene kaunga ʻa e taitolo ko eni mo hoʻo ʻasi ko ia he taimi ni ʻi he tafaʻaki fakapolitikale. Ka ʻoku ou ʻoatu ke ke kiʻi kamata mai ai, ke ta kiʻi kamata muʻa ai haʻo kiʻi fakamaʻalaʻala mai tafaʻaki ko ia ka ta toki ʻalu ki heʻeta kaveinga, ʻe ʻEtuate. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē muʻa he tala fakaʻapaʻapa kotoa pē kia houʻeiki pea mo e kakai e fonua ʻoku nau meʻa mai mei ʻapi na, mo e ngaahi feituʻu kehekehe ʻi Tonga ni pea pehē foki ki muli na. Mālō homou laumālie pea mālō homou lelei. Mālō ʻetau toe maʻu e ʻaho ko eni. Tau fakamālō pē he kei ʻofa e ʻOtua ʻo ma moʻui mo ha sino mālohi kiate kitautolu. Neongo e ngaahi faingataʻa kehekehe mo e ngaahi pole ʻo e fonongaʻanga, ka ʻoku tau fakafetaʻi pē he kei maʻu ʻa e ivi pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻinasi ai neongo ʻoku tau nofo he ngaahi feituʻu vāmamaʻo ʻaupito ʻaupito. Kae mālō pē ʻetau kei fakahoko he ʻOtua Māfimafi ʻetau ʻamanaki ʻo tau fehāʻaki ai. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu mei Tonga ni kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻi he ngaahi ʻotu motu ʻe tahi pea atu ki muli na foki. Ka neongo Solo te u foki mai ki he, te u tali pē muʻa maʻu ha foʻi fehuʻi ʻe ua ʻoku ke ʻomai pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ou faʻa ʻasi lahi ai, he ne u lava toki Vavaʻu ʻo talanoa mo e kakai tokolahi ʻaupito. Talu pē mei he liliu ko eni e puleʻanga ʻi Tīsema. ʻO mole ʻa e puleʻanga faka-Fisi, mo e houʻeiki minisitā ko ia ʻe toko 10 nai. Pea hoko mai ai ʻa e ʻEiki Palēmia foʻou pea mo e houʻeiki minisitā. Pea mo ʻeku fakamoleki ʻeku taimi lahi ʻaupito ʻi Vavaʻu. Pea mo Vavaʻu fakalūkufua. Ke u talanoa ange ki he kakai. Pe ko e hā, ʻoku nau siʻi fēfē, nau tuʻunga, nau ʻi ai, nau moʻui. Fēfē nau maʻu moʻui, siʻi fēfē nau tokonaki mo ʻenau meʻakai. Ko e sio ʻoku holo ʻaupito, holo ʻa e ngāue ki ʻuta, holo ʻaupito ʻaupito. Pea ʻoku ʻi ai pē mo honau ngaahi ʻuhinga kehekehe, naʻe foki laʻalaʻa lahi naʻe hoko pea mate lahi ʻa e kava ʻi Vavaʻu. Ko e ngaahi ngoue lahi ʻi hela kakai. ʻAi pē ki Havaʻi ʻe fuʻifuʻi. Pea mālō e faifai kuo tō mai ʻuha. Pea u sio ki he talanoa mo e kakai tokolahi. Pea haʻu pē mo e kakai tokolahi ʻo fie talanoa mai kia au ʻenau fakaʻamu nai ke u, pe te u ʻataʻatā ʻafē ke u lele. Lele Fale Alea. Pea ʻai ke u lele ki fē? Ke ke lele Fale Alea. Ko pē, ʻo, ʻio ko e ʻuhinga ke u lele Fale Alea. Ko pē, he te mou fiemaʻu au, tama, ʻio. Mau fiemaʻu pē mautolu koe ke foki mai fakafofongaʻi mautolu. ʻOku mau tui ʻe feʻunga ʻaupito koe ke haʻu ʻo fakakakato e ngāue ko eni ko e ki. Pea nau toki ʻai mai ngaahi fuʻu lisi ʻo fakamatala mai foki ʻenau. E meʻa ke u ʻalu ʻo sio ki ai ʻoku ʻikai ke nau fiemālie ki ai. Pea aʻu pē ki hono ʻave ki he ngaahi feituʻu, ʻo tala mai ke u ʻalu ki ai, pea u ʻalu, pea u ʻalu takai holo, pea u hanga leva ʻo note ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻenau moʻoni. Pea u ʻalu leva fai atu e ngaahi faikava, aʻu ki he ngaahi siasi, aʻu ki he ngaahi fale kalapu ʻe niʻihi, pea ʻalu atu ki he, ʻoku ʻikai ko e vāhenga pē taha, ʻalu atu ki Neiafu, vāhenga ko ia, ʻalu atu ki he, pea aʻu ki he fakaʻosi, talanoa atu mo e kau ʻōfisa kolo, talanoa atu mo e finemātuʻa, talanoa atu mo e tamaiki kehekehe pē ʻoku nau kole mai, ʻai muʻa ke ke siʻi lele. Pea kapau e meʻa ʻoku mou fiemaʻu. Pea fakaʻosi ʻaki ʻeku fakataha mo e kau ʻōfisa kolo. Naʻa nau, ʻa e kau pule fakavahe. Pau tang, mo mai, mo mai tau kai meʻakai. Tau kai lunch, pea tau, mo tau talanoa. Mau talanoa, ʻo kole mai ke u, ka fai e tālanga pau. Pea u haʻu ʻo fakafofongaʻi atu muʻa ʻenau ngaahi hohaʻa. ʻOku ʻikai pē lava ia ʻo fakahoko. Ka ke pea ne fai ai, ko e ʻuhinga naʻa ku toutou tuʻu ai, he tōpiki kehekehe, neongo e ʻaho kehekehe, ʻe fā, ka ko e foʻi tōpiki mahalo ʻe tolu mo fā ʻi he ʻaho. Ko e ngaahi foʻi talanoa ko ia ia, ʻoku ʻi ai ʻenau fiemaʻu ʻanautolu mo ʻenau palopalema. ʻOku hū ia ʻi loto ai. Pea ko naʻa ku manavasiʻi ke u longo, pea te nau fuʻu loto mamahi kia au. He ko ʻenau vakai hake, tālanga ko eni ko au pē mo e ʻEiki Kōvana Vavaʻu. Ne toki hū mai tokotaha ia he ʻaho fakaʻosi, mei Vavaʻu ʻo kau mai. Ka naʻe ʻikai ke u toe sio ha taha ai. Ka koeʻuhi foki ko e tālanga mahuʻinga, he koeʻuhi he tohi foki, lekooti. Pea faʻu meʻa lipooti, pea ʻave ki heʻene ʻAfio, ke ʻafio ki ai. Pea ʻikai ke ngata ai, pea ʻave ki māmani lahi, ki he kakai ʻoku nau fakapaʻanga, ʻa e ngaahi project mo e ngaahi fiemaʻu ʻa e kakai. He naʻa nau ʻi ai. Kapau te tau matavalea Vavaʻu. Te tau fakaʻofa atu e taʻu 10 ka hoko mai. He naʻe ʻikai ke fai ʻoatu he ko e ngaahi, neongo pē ko e ngaahi kaveinga faingataʻa mo mamafa. Faingataʻa ke fakatalanoa ki ai. He naʻe ʻomai foki he puleʻanga e kakai palōfesa, kau toketā, filosefa. Mei he ngaahi ʻunivēsiti mei ʻAositelēlia pea mo Nuʻusila ʻo kau mai. Kakai Tonga pē, ʻo ke tokoni mai hano fatu ha halanga fononga mo ha fonongaʻanga ki he ngaahi vahefonua pea mo e ngaahi kolo ʻi Tonga ni fakalūkufua. Pea, ko hono ʻuhinga naʻa ku toutou tuʻu ai, naʻe ʻikai ke pehē ʻoku ou fie tuʻu. Naʻa ku mate he mā, mahino pē ia, ka naʻe ʻuhi foki ko e vāhenga fili ko eni ʻe 16, ko e vāhenga fili ko ē ʻe tolu mei Vavaʻu, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne fofongaʻi. Ka naʻe fakafofongaʻi mai ʻa e toenga kātoa e vāhenga fili ʻe 14, ki loto Fale Alea. Ki loto, ʻa eni ko eni, ʻi Faʻanelua, ʻa eni, ʻe fakataha naʻe fai. Pea, ko e konga, ko e ʻuhinga ia ʻeku lave ki ai, ko e ʻuhinga naʻa, he naʻe lele pē ʻa e tālanga, pea mo ʻeku hanga ʻo fakapapauʻi, ʻikai ke liʻaki ha meʻa. Ke ʻikai lava ke kava e ʻū meʻa. Pea ke ngata foki ai e Solo. Ko e palani eni taʻu 10, ko e vakaiʻi eni ko ē e palani naʻe faʻu ʻi he 2015. ʻIo maʻu? ʻA ia naʻe taʻu mai 10 ki he 2025. Kakato mai taʻu 10 ki ai. Ka ko e ʻuhinga ko ē naʻa ku fiefia ai pē ke u kau ki ai. He naʻa ku kau ai he faʻu ko ē palani ko ē 2015. Ko ia, he naʻa ku hoko ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Taki Mamata he taimi ko ia. Pea mo e ʻEiki Minisitā ki he ngaahi ngāue lalahi. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e vaʻavaʻa ai, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fetuʻutaki ko ē, mo e ngaahi ngāue ko ē, mo e ngaahi potungāue ia ki he air transport, ʻalu he vavā, ngaahi vakapuna, pea pehē foki ki he ngaahi, ko e sea transport, ki tahi, pea pehē foki mo e land transport, ʻetau ngaahi meʻalele, mo e ngaahi, ʻa ia ko e fuʻu kau ai mo e civil aviation, kau ai mo e ngaahi ʻū vaʻa ki he vaʻa langa, mo e hā foki ngaahi langa ʻe fakahoko he potungāue ko eni. Pea naʻa ku laveʻi lelei ʻaupito ʻaupito. Naʻe toki fai foki hono fakaikiiki ʻa e lipooti ia ʻo fakamaliʻi ki he fiemaʻu ʻa e vahefonua takitaha. Pea naʻa ku kei maʻu pē au ia ʻa e konga ai, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻa e ngaahi vahefonua, kae tautefito vahefonua Vavaʻu. He ko e fokotuʻutuʻu lahi ē naʻe kau ʻaupito au ia ʻi ai. ʻI hono fatu ʻa e ngaahi hala fononga ko ē ʻo e langa fakalakalaka. ʻI he tui mo e kakai ʻo e ʻaho ko ia. Ka lava ia, ʻi he taʻu ʻe 10 ko ia, ʻe tō atu ʻa Vavaʻu. ʻE hoko ʻa Vavaʻu ko e palataisi, hangē ko e foʻi hiva ko ē naʻe tā. He ko e matapā ia ʻo palataisi. ʻE hoko ia, ʻikai ke hoko. ʻE hoko ia ko e fuʻu mīsini tā paʻanga. Mīsini tā paʻanga. Ki he kahaʻu, ki he kahaʻu. Ka ko e pango foki naʻe ʻikai ke hoko ia. ʻIkai ke hoko ia. ʻEku vakai ʻaʻaku ki ai, pea te ta toki lave pē ki ai, ʻoku ou tui pē, ʻeku hanga ko ē ʻo vakai ki he meʻa ko ē kuo lava ʻi he taʻu ʻe 10 kuo hili ki Vavaʻu, ʻoku ou tui ko ha peseti nai ʻe 10, pe ko e peseti ʻe 15. Ke kimuʻa ke ta kiʻi ʻalu ki he meʻa, ʻoku ou ʻilo pē ko e kaveinga ē te ta talanoa ai he ʻaho ni, ko e palani fakafonua ko ē mei he 2015 ki he 2025, ko e taʻu ʻe 10 ko ia. Ko e ʻuhinga hangē ko e fakamatala ʻoku ke fai, naʻa ke ʻi ai ʻi he taʻu ko ia, he 2015 naʻe fai ai ʻa e fakataha ko ia. ʻA hono faʻu ko e palani ko ia naʻa ke ʻi ai, naʻa ke hoko ko e minisitā ʻi he taimi ko ia. Ka kimuʻa ke ta aʻu ki ai, ʻEtuate, ʻoku ou kole muʻa ke ta kiʻi haʻu muʻa he fanga kiʻi fehuʻi ko eni, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahuʻinga e fanga kiʻi fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai he kakai ʻi he taimi ni. Ko e ʻuhinga ke kiʻi fakamaʻalaʻala holo e fanga kiʻi, hangē ko e lau ko ē, ʻa e meʻa ʻoku kiʻi fakahala kiʻi kinikini holo. Ko e ʻuhinga ka ta toki ʻalu, he ko ʻeta ʻalu pē ki he foʻi palani, ko ʻeta ʻalu nofo maʻu ai pē ai ʻo lelelele ai. Ko e ʻuhinga ka ta kiʻi kinikini holo muʻa, ko e ʻuhinga ke tau fononga fakataha mo e toko 500 ko eni kuo nau ʻosi loto ni, mo e tuku hangē niʻihi ko ia kuo nau mamata mai mei tuʻa. Ko e ʻuhinga ke tau fononga mo nautolu, tau femahinoʻaki ʻi he talanoa ko eni kuo ʻai ke tau fai. ʻIa, ko e fehuʻi heni kuo ʻomai he taha heni. Ko e ʻuhinga, ko e fehuʻi ʻuluaki, hangē ko hoʻo fakamatala naʻa ke ui kau pule fakavahe. Ka kuo nau haʻu ʻo ʻomai ʻenau ngaahi fiemaʻu kia koe ke ke ʻave mo ia ki he fakataha. Ka ko e tuʻu foki ko ia, ʻoku lolotonga ʻi ai pē kau fakafofonga Vavaʻu 14, 15, 16, ko honau fatongia ia nautolu, ko nautolu ʻoku nau fakafofonga lolotonga ʻi Vavaʻu. Ke nau ʻomi e ngaahi fiemaʻu ko e kau pule fakavahe pea mo e kōvana. Ko e hā naʻa nau hanga ai ʻo ui koe, ko ha fakafofonga Fale Alea koe, pe ʻoku ʻikai ke ngāue ʻōfisi kōvana ke ʻomi e fiemaʻu ʻa Vavaʻu ʻi he kau pule fakavahe mo e kau ʻōfisa kolo ke talanoa ki ai. Ko e ʻuhinga ʻuluaki foki, ko e kau tama pē eni naʻa mau fatu fakataha he palani he 2015. E kau pule fakavahe pē ko eni. Ko e tokotaha pē ia nautolu kuo ʻosi naʻe fetongi. ʻA ia ko e kau tama pē eni, mo e tama ʻe taha, ko ʻene tamai naʻe kau ia he ʻaho ko ia. ʻO e pule fakavahe ko Pangai, ko ʻene tangataʻeiki ko Tēvita Manivetoa. Ko e kau nima pē ia ʻoku he taimi ko ē, pea ko hono foha pē eni ʻoku toe pule fakavahe. Ka ʻoku ma fetuʻutaki pē maua mo hono foha, ʻa ia ʻoku naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga kehe ia, he ʻoku mau fetuʻutaki pē foki au ia mo nautolu maʻu pē. Neongo naʻa ku ʻi tuʻa ʻi Fale Alea. Ka ko hoku ngaahi kaungāmeʻa mamae pē foki nautolu kātoa. Tama ko ʻUlakau Fusi, Paea Uasike, Siale Fifita, ʻUla. Mo hai fua, ʻo mahino pē mo nautolu pea ko ʻenau pau mai pē nautolu, pe te mau ō kai. He naʻe ʻosi ʻenau fakataha. He ko e mahalo ko ha potungāue naʻe haʻu mei Tonga. Pea naʻe tala he kau tama ko e kiʻi fale kai lalo ai. Pea nau hifo mai pē nautolu, ei, ʻa meʻa ʻetau kai. Mou mai, mou mai. Mou mai. ʻO mau tangutu ai ko ē. ʻO fai ai ʻemau kai ika, mo ʻemau ʻota ika. Mo mau tālanga. He naʻe ʻai foki ke nau haʻu ki he fakataha ko eni. Naʻe ʻikai ke nau haʻu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa naʻe ʻikai ke nau lava ʻo haʻu ki he tālanga fakafonua. Naʻe ʻikai ke mau talanoa mo kau ki ha fakafofonga Fale Alea, hala ke kau ha foʻi tōpiki ʻe taha ʻi loto. Pea naʻe ʻikai ke mau talanoa mo kau ki ha fili Fale Alea, hala. Ko ʻemau talanoa ko eni, ko ʻemau talanoa mo he fakataha ko ē ke ʻamanaki ke fai he Tūsite. Ko ʻemau talanoa ko eni he ʻaho Mōnite. Ko ʻemau talanoa ko eni ko e manatuʻi ko e efiafi Falaite mahalo. Pea Tokonaki. Pea te u foki mai ki Tonga ʻo tuli mai fakataha. ʻA ia ko e tuʻu ʻaku naʻe ʻikai ke pehē ke mau, ko ʻemau talanoa pē mautolu he naʻa ku ʻekeʻeke ange ʻoku ou sio ki he fuʻu luoluo pango e hala. Tau tui mei Vahaʻi Mataika ki Neiafu. Pea kamata ko e vava atu pē foʻi ʻoatu ko lingi mai, lingi mai tīpota he ngaahi kalasi kehekehe, tī mo e kofi mo e mailo mo e laʻi moli mo e ngalo. Hua mai ki loto. Pea mo e ngaahi meʻa kehekehe, pea mau ʻalu ai pē mau talanoa pea ʻoku sai. Te u ʻalu ki Tonga pea te u ʻalu ʻo meʻa. ʻO fakafofongaʻi pē ʻetau vahe Tau sai, sai ʻaupito ia. Te mau fanongo atu, ka ko e ʻikai ke nau ʻalu ai. Naʻe ʻikai ke mau talanoa mo e toka fili Fale Alea ʻe taha ki ha meʻa ko ē. Ko e meʻa pē naʻa mau talanoa, naʻe ʻai ke fiemaʻu ia nautolu ke fai ha liliu. Liliu ʻi he founga fakahoko ngāue, ʻoku ʻikai ke hoko ha meʻa. Pea ʻomai ngaahi talaloto ia ʻoku ʻi ai ʻa e loto mamahi, fuʻu palopalema ʻaupito ʻaupito. Pea ʻa ē naʻa ku hanga ʻo ʻohake. Pea moʻoni pē, ko e ʻuhinga ia ʻe taha naʻe ʻi ai pē tokoua ʻi Tamai. Te fili. Fili hā. Fili misi. Manatuʻi ko e hua pē foki. Pea te u lava fili misi ko ʻosi motuʻa au Tamai. ʻIkai. Ko e fili Fale Alea, ia. Te toki ai, Tamai ʻikai fili, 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 fili koe. Mau poupou atu, ʻikai tā tuku hai fua ni atu. Fili koe, fili koe. Kae kehe. Ko e ʻuhinga ia. Ko ia. Ko e ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ʻoku ke ʻomai. Ko e fehuʻi hono hoko eni ʻoku ou huluʻi atu pē he meʻa. Ko e ʻuhinga ko e ʻeke mai ʻe Pita Leveni. Ke kiʻi fehuʻi atu ange kia koe, ko e ʻuhinga foki mahino kia nautolu ko hoʻo talanoa ko eni ʻoku kamata he ʻaho ni, ʻoku ke tali ʻa e ngaahi fokotuʻu fakakaukau ko ē naʻe ʻomai ʻe he niʻihi ko ē naʻa mou talanoa he vahefonua, ke ke lele ki he Fale Alea ʻo Tonga, ke ke hoko ko ha kanititeiti he Fale Alea ʻo Tonga. Pea ko e fehuʻi ko eni ʻoku nau fehuʻi mai. Ke fehuʻi atu kia koe pe ʻoku ʻi ai ha paati ʻoku ke lele ai, pe ʻoku ke lele tauʻatāina. ʻOku manatuʻi foki he ngaahi puleʻanga ko eni kimuʻa atu, naʻe paati naʻe ui ko e PAC, pe ko e PACA, pe ko e hā hono faʻahinga fakalea, paati ʻa e kakai, naʻe ke kau hono ʻi he paati ko ia, ʻoku kei moʻui e paati ko ia, ʻoku mou kei lele haʻamou kau fofonga ai, pe ʻoku mou lele fakafoʻituitui pē, ko e tui ko e fehuʻi ia ʻa Pita Leveni. Mālō Pita, ko e tuʻu eni ko e fakaʻamu, ke ʻai pē kiʻi paati ʻa Vavaʻu toko tolu pē. Toko tolu pē. Toko tolu. Ko ia. Ko e ʻuhinga eni ki ai. Ke mau nofo tafataha pē ki he ngāue pē maʻa Vavaʻu. ʻOua te mau toe mole homau taimi ʻamautolu ke toe talanoa ki ha vahefonua kehe. Ko ia. Tuku kehe pē kapau ko ha ngaahi meʻa fakapuleʻanga. ʻIo, ʻe fai ki ai e talanoa ia. Mo e meʻa fakalūkufua, fakapuleʻanga, ʻoku felāveʻi mo Vavaʻu. ʻIo, fai ia. Ka koeʻuhi ko ha fakalakalaka, malanga fakalakalaka ki he moʻui ʻa e kakai ʻoku nofo ʻi Vavaʻu, mo ʻenau fiemaʻu vivili, mo e ngaahi poutuliki ʻe fiemaʻu ia ke fakatoka pea langa, ke kakato, ʻo makatuʻunga mei ai e fakalakalaka ʻa Vavaʻu, ʻe fiemaʻu ia ke tuʻu fakataha e kau fakafofonga ʻo Vavaʻu. Taha, ʻa ia pea ʻoku fai fakaʻamu ia ki he kahaʻu, ke ʻoua te ʻi ai ha fakavāhenga vahe 14, 15, 16. Lī ia, toʻo ia lī ki tuʻa. Hala ʻaupito ia. He ko e konga ʻe taha ʻikai ke u hanga ʻo fakahalaki ʻa e kau fakafofonga lolotonga. ʻIkai, mole ke mamu, fakapapālangi kia nautolu. ʻIkai, ko e ʻuhinga ia, ke u taaʻi ʻoku hala. ʻIkai, ʻikai, ʻikai. Ko e foʻi sisitema ʻoku hala. He naʻe totonu pē ʻa Vavaʻu ia, ke vāhenga pē ʻe taha. Vāhenga, he naʻe kau foki ia ʻemau fakaʻamu ke vāhenga lalahi pē ʻa Vavaʻu, hangē ko Haʻapai foʻi vahe pē ʻe taha. Ko ia. Ka ʻoku fakafofonga ʻe ua. Haʻapai, mahino pē ʻe ua ia mo meʻa, ka naʻe fai foki mo e fakaʻamu ʻa Tongatapu. Ke nau vāhenga pē mo nautolu. ʻE taha. Ko ia. He ʻuhinga foki ke lava ʻo fai e langa fakalūkufua ki he ngaahi poutuliki. ʻIkai ko e vaʻa. Manatuʻi, ko ʻetau tofitofi ko eni, hangē ko Vavaʻu, tau tofitofi foki tautolu tofi tolu. Ko ia. Ko e foʻi tofi tolu ko ia, ko e fehuʻi, uafu he vaʻa ngalei mātuʻa. Tui ʻe fē ia, te mou hū mai fē ia ki Tonga, ki Vavaʻu. ʻI he uafu ia ai. Ko e uafu tui eni ia ʻi Vavaʻu 14, ʻi Vavaʻu 15. Ko e fehuʻi leva ki he ongo vāhenga ko ē, uafu malaʻe vakapuna. ʻIkai, malaʻe vakapuna tui ʻi Vavaʻu 16 lei mātuʻa. Te tau te, ko fē hoʻomou uafu lahi ko ē ke tau ai vakameili pea mo e haʻu ki ai mo e vakalolo ko ē mei Singapoa pea mo e fē meʻa haʻu ki ai ngaahi tauʻanga ʻiote. Ko fē meʻa ko ē haʻu ki ai ngaahi vaka uta koloa lalahi ʻaupito, ʻaupito. Ke te hanga tafe mai ke maʻamaʻa e koloa hono fetuku mai. ʻOku tui e Muingatalau, Muitalau ko ena ʻi Vaipua. Ko ia ʻe langa ai. ʻI Vavaʻu, 15 ia. Pea kapau te tau ʻeke, ʻeke, ʻeke atu e ngaahi ʻuhinga, ko fē falemahaki ngū, Pilinisi ngū. ʻOku tui fē? ʻOku ʻikai ke tui ʻi Vavaʻu, ʻi Vavaʻu. 14, ʻoku ʻikai tuʻu ia Vavaʻu 16, ʻoku toe foki pē ki Vavaʻu 15. Sio? ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou tui ko ē naʻe ngalo. Ngalo ʻaupito ʻaupito ia. He ʻoku ʻi ai e, he tau pehē ko e hala puleʻanga. Hala puleʻanga. ʻOku ʻi he potu kotoa pē, feituʻu kolo kotoa pē ʻoku ʻi ai e hala puleʻanga ia. Ka ko e sio ko e foʻi matamama ko ē ʻoku ou sio ko ē ki ai. Ko e hū ko ē ko Vavaʻu pē. ʻE takitaha nofo pē fakafofonga ia hono tofi tolu. ʻI he direct pē ki he kakai fili. Ko e kiʻi sea. Ko e kiʻi konga meʻakai, ko e kiʻi palau, ko e kiʻi houa ʻa te hā, ko e kiʻi laipeli, ko e kiʻi fanga kiʻi meʻa ia, ko e kiʻi meʻa iiki, fanga kiʻi vaʻa pē ia. Mo e ngaahi fanga kiʻi lau, ʻo tufatufa holo ki he kakai ia. Ka ki hala puleʻanga ko e fanga kiʻi konga pē ʻoku teʻeki ke vali taha, foʻi hala ia ʻe taha. Sio, ko e foʻi palopalema ia. Meʻa ko ē naʻe ʻosi tanu luolua kātoa ia. ʻA ia ko e sio atu ko ē ʻaku ia. Ko e meʻa ʻoku ngalo ia. Tuku e ngaahi fuʻu tefitoʻi koka ia ʻe fai ai e fakalakalaka. Fuʻu malaʻe vakapuna, ʻe ngāue kātoa ki ai e toko tolu. ʻIkai fai ia. Ko e fuʻu falemahaki ngū. Ke ngaohi ia ke hangē pē ha falemahaki ʻi ʻAmelika pe ko Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻikai pē ueʻi ia. Talu hono tali he 2015 ke langa. ʻIkai. ʻIo, 2015 ke langa. Mo ʻikai pē fai ia. Ngāue eni ki he ʻaho, ʻikai pē ke langa ia. ʻE hanga foki kau fakafofonga ia he ō holo ngaahi kalapu mo e fai holo ko ē he kakai fili, ke maʻu ʻenau foʻi fili ke fili. Ke tau talanoa ai, tau pehē. Ko ai ha fale peki ai ngoue, ʻosi fokotuʻu pē 2015 ʻe fai mo langa e fale ʻe tolu, hala ke langa ia. Ko e kava eni ke tatau, ʻoku ʻikai pē lava ia. Ko e talanoa ko ē ke tatau e faina mo e meʻa, ʻoku teʻeki pē tuʻu ha mīsini pehē ʻi Vavaʻu. Ko e tau talanoa ko ē fanga kiʻi uafu ki ʻotu motu, teʻeki pē langa ha kiʻi foʻi uafu ʻe taha. Ko e tau talanoa ko eni ke tokoni e kau ngoue fai mo e hanau fanga kiʻi fale mohe vao pea ʻai ʻo palau taʻetotongi, ʻoku totongi kotoa pē ʻū palau ia. ʻA eni ʻomai mei Saina, ʻikai ha palau ia ha vahenga taʻetotongi. Paʻanga 80 mo 100. Naʻe ʻikai foki ʻuhinga e palau ia. He ko e ʻū palau ko eni naʻe ʻoatu mai mei Saina, naʻe ʻuhinga ia ke ʻave taʻetotongi. Palau taʻetotongi kae ʻomai paʻanga ko ē mei he vahenga fili ʻo utu ʻaki e ngaahi palau. Kae ngoue kotoa e kakai ko ē, ko eni ka toe pisinisi ʻaki e ngaahi vahenga fili. Kātoa pē ngaahi vahenga fili ʻe tolu. Pisinisi ʻaki. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko e taumuʻa ia, ʻoku toe hala pē mo ia. Naʻe ʻomai ngaahi fuʻu mīsini tele hala ko ē, mo e ngaahi hala ko ē mei Saina, naʻa mau ō ʻo kole ke ʻomai. Naʻe ʻuhinga ia ke ngaohi ʻaki e ngaahi hala taʻetotongi. Ko eni ʻoku hāʻele ai he puleʻanga kumi paʻanga ʻaki. ʻOku hala pē ia. So, pea toe ʻave ʻo ngāueʻaki he kau contractor. Kae ʻikai ke tuku ia ki he meʻa ke ʻomai ke ngaohi ʻaki e ngaahi community road. Kae fakavalitā mai ʻa e kakai. Kae fakameʻangāue mai ē mo utu. ʻOku ʻikai fai ia. Ko e poini, palani lelei naʻa mau fokotuʻu 2015 ʻe fai. ʻIkai fai ia. Liliu kātoa ia he niʻihi ko ē ʻoku tō mai ki loto, ʻo fakahanga e palani ia ki mui, kae tuku e palani naʻe tonu fakahanga ki muʻa, ʻo tau ʻalu ki muʻa. Mātuʻaki fakahanga ia ki mui. ʻO ʻalu ia ki mui, kae ʻikai ke ʻalu ia ki muʻa. Pea ko e palopalema ia ko ē ʻoku ʻikai, naʻe ʻai foki ai vili e ngaahi mīsini vai. ʻI he ʻosi pē ʻapi tukuhau ʻe fā, vili ai ha vai, vai tupu, ʻi ʻuta. Ke hā, ke lava fuʻifuʻi, ka toe laʻā pē fuʻifuʻi e ngaahi ngoue. Tautefito ki he vahenga Leimātuʻa, Hahake mo Hihifo. Pea mo e Vaʻa Pangai, pea Hiki Motu. Ko e ʻuhinga ke nau lava ʻo fakatō e laʻā, ʻoku nau maʻu vai pē ʻo fuʻifuʻi ʻenau ngoue. ʻA ia ʻoku mau toki fakakaukau atu he taimi ni ke ʻai ngaahi fuʻu loli vai. ʻOsi maʻu eni e loli ʻe fā. Ka toe tō ha laʻā, he ʻikai te mate ha ngoue. Ko e utu pē vai mei Niʻiafu ʻo fuʻifuʻi houa ʻe 24. Ke ʻoua ʻe mate ha kava. Ko ʻetau feinga foki eni ke faitoʻo e palopalema e kakai. ʻA ia ko e meʻa fanga fale mo au ke lava ʻai ha fuʻu ʻeka. 5000 naʻe tau muʻa foki ha fuʻu ʻeka lalahi pehē kae lava matoli atu ha meʻa ʻi ʻuta. Pea ʻikai ke ngata ai pea paʻanga lalahi ʻene haʻu. Pea ʻai atu pea mo e ngaahi fale lālanga. Sio ko e fale lālanga. Ko e fale lālanga ko ē ki Vavaʻu. ʻOku manatuʻi ko ʻeku fale lālanga. ʻA Vavaʻu ʻe tātā pē fale lālanga 88. 88. Ko e kakato e kātoa e kolo 38. Sio ko Leimātuʻa fakatātā pē. Ko Leimātuʻa ē ko e fale lālanga ʻe ono. ʻA ia ko e ngaahi kātoa honau ngaahi vahe tuliki. Ko e taha pē eni ʻoku langa. Taha mate pē. ʻA ia naʻe langa Solo, mālō hoʻo tokoni mai ho ʻapi kolo. ʻO tuʻu ai fale lalanga ʻe taha. Ka ʻoku toe foki naʻe ʻosi ʻi ai pē paʻanga ke kātoa foʻi fale ono. Kapau te ke fanongo he tali fehuʻi ʻa e Palēmia, ʻoku lahi pē paʻanga ia. ʻOku ʻikai ke masikai ko e paʻanga ia palopalema. Ko e palopalema pē ʻoku loto ki ai e tokotaha ke fai he feituʻu ko ia. Talanoa pē naʻa, ko e ngaahi fale lalanga, ko Tuʻanivale fale mini ʻe taha. Toe ʻenau fale tolu. Feletoa, toe ko ʻenau fale tolu, teʻeki ai ke langa foʻi fale ia. Mataika, ko e fale nima, teʻeki ai ke langa ia. Ko Holonga, fale nima, teʻeki ai ke langa. Ka ke talanoa, ʻo aʻu ē ki Neiafu, ʻalu ki he motu kotoa, ʻalu ki Hihifo. ʻOku ʻi ai fale lalanga, ʻi he tui ʻa e puleʻanga ko ia he 2015. Ko e langa fakalakalaka, ko ʻuta ki he kakai tangata, kelekele. Ko e kau houʻeiki fafine, ko ʻuta pē mo e tō e loʻakau, mo e tutu. Ko fale hanga ia, ʻa ia ko fale lalanga. He ʻoku na fakatou katea. Ko Vavaʻu ia te ne tekeʻi ai. Pea mo e takimamata ke teke. ʻOku tui ai, ko e meʻa ʻe maʻu ai ʻa e paʻanga lahi faufaua. Moʻoni pē toutai. Ka feʻunga pē toutai Vavaʻu ke nau kai. Ko e ʻuhinga ka nau nofo maʻu, nau lahi mole tahi. Lahi mole tahi. Mo e mate tahi. Mamai ia ki ʻuta pē ngaahi mo nau faʻa mole tahi. Kehe. Ko e ʻoatu fakatātā pē ē Solo. Naʻe makatuʻunga mei ai ʻa e sio. ʻOku totonu ke foʻi vāhenga pē fili ʻa Vavaʻu. Pea ko e foʻi fili ko e fili fakakātoa pea toʻo pē taha, fika taha, ko e ʻuluaki taha, fika ua, mo e fika tolu. Ko ia pē. Pea ʻe ʻikai leva ke nau toe hohaʻa nautolu ki he lele takai holo ki he kakai, te nau ngāue fakataha pē ʻi he ngaahi pou tuliki, mo e ngaahi pou tuʻuloto ʻo Vavaʻu, langa mei ai. Ngāue fakataha ke lava ke fefeka ngaahi pou tuliki, ʻa ia ʻoku tuʻu ia ʻi he falemahaki, tuʻu ia he malaʻe vakapuna, tuʻu ia he uafu. Uafu ko eni ki he tauʻanga vaka lalahi mo e vaka meli. ʻOku tuʻu ia he ngaahi hōtele ʻe nofo ai ʻa e kau folau ʻeveʻeva. ʻE tuʻu ia ʻi hano langa ha ʻapiako māʻolunga ange, ʻunivēsiti, pe ko ha ako fakatekinikale. Ke ʻoua te ō e kakai ki Vavaʻu, ki Tongatapu. ʻO nofo ai, kae liʻaki ʻa Vavaʻu, ko e ako ʻenau fānau. Sio, ko e taha ongo fakamaʻu ko ē nautolu ʻi hē, ʻai mo e māketi pau, ʻave ki ai ʻenau ngoue, fakaivia nautolu ki ʻuta, ʻoatu mo e palau taʻetotongi. ʻA ia naʻa ku fokotuʻu ai ki he ʻEiki Palēmia pea mo e tālanga. Fiemaʻu ʻe Vavaʻu ia. 16, palau ʻe 58. Vavaʻu kātoa, palau ʻe 58, ki Vavaʻu kātoa. Naʻe ʻikai ke fokotuʻu maʻa Vavaʻu 16 pē, fakamolemole. Ko e palau ko eni ʻe 58 ko eni, taʻetotongi ki ha fefine mo tangata. Kini ʻenau ngoue, palau, fahi, fakafoʻi puke. Pea toe totongi ʻaki e paʻanga ko ē mei he vāhenga, ʻa e paʻanga ʻe 2 kilu mā pe 3 kilu ʻoku ʻomai he taʻu. Utu ʻaki kātoa mo totongi fakaʻuli. Talamai ange pe te toe ha fuʻu kelekele ʻi Vavaʻu taʻeʻosi hono ngoueʻi. ʻE ʻosi, ʻe ʻosi kotoa Vavaʻu hono tō kava. ʻE ʻosi kātoa mo hono tō faina, mo e ʻotu motu. Pea milionea e kakai. ʻIkai ko ha toe pisi, pe tō vanila. Ka kehe ʻe Solo ko e foʻi fakakaukau, naʻe fatu foki ʻi he 2015. ʻE ʻosi ko ē ʻa e 2025. ʻE ʻosi kotoa ʻa e ngaahi ngāue ko eni. ʻO kau ai mo e malaʻe vakapuna. ʻO kau ai mo e hala puleʻanga, foʻi hala puleʻanga kotoa pē. Tanu, pea valitā. Naʻe ʻosi maau e palani kātoa ki ai. Pea kamata pē foki pea pekia, pekia. Liliu e puleʻanga. ʻI ai mo e ngaahi niʻihi ia naʻe fakapolitikale e ngaahi ʻū meʻa lahi. ʻO uesia ai mo au ia ke ʻoua te u lava fili. ʻI he 2021. Naʻe tonu foki ke u fili Fale Alea au ia ʻi Nōvema 2021. Pea ʻikai ko au ko hoa. Ke lava lele, naʻe ʻikai lava ia. ʻI he ngaahi ʻuhinga fakapolitikale pē mo e ngaahi ʻohofi fakapolitikale. ʻI he niʻihi pē ia, te tau toki sio pē te toki ʻamui, he ʻilonga mai pē ia. Ka ko e meʻa ʻi he fakatalanoa ki ai. ʻA ia ko e mahalo ke ʻuhinga ki he kiʻi ʻātikolo. Neongo ko e kiʻi siana eni naʻe. ʻOku foki mai pē ki he malaʻe. Foki mai. ʻEtuate, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻa e fakamatala ko eni ke fai, pea ke kātaki fakamolemole pē, he ʻoku ou anga ko e fakakaukau he taimi ni, heiʻilo pe te ta fuʻu aʻu ki heʻeta kaveinga ʻoku ta fokotuʻu. Ka ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito he ʻū meʻa ko eni, pea ʻoku ʻilo ko e taha ko ē, tokotaha ʻoku polokalama, ʻoku fehuʻi eni, mahalo kuo ʻosi aʻu 1000 taimi ni kuo ʻosi loto ʻene platform. ʻI ai talava taua tali kotoa ʻū fehuʻi ko eni ʻoku ʻi loto, he ko e ʻasi atu pē fehuʻi. Kae tukuange pē muʻa ke u ʻoatu pē muʻa he ko e fehuʻi, kau e fehuʻi ko eni he fehuʻi ia. ʻOku ou pehē ʻe sai e ʻū talanoa ko eni, pea hangē ko e kau moutolu ko e kau mamata, ko e ʻū fehuʻi ko ia kuo ʻosi lava ko ē tali, ka mou kātaki ʻoua te fehuʻi mai fehuʻi ko ia he tau lele hoko. Ko e ʻuhinga ka lava ke ma feinga ke aʻu ki he ngaahi kakano, ngaahi kakano mate ko ia e ʻū meʻa ʻoku teuteu ʻe Tuate Lavulavu ke lava ke tau ʻinasi ai ʻi he talanoa, ka ʻoku ou fakaʻatā foki ke kamata ko eni, he ko ʻetau polokalama ʻuluaki eni, ke fakamaʻalaʻala holo e ngaahi meʻa ʻoku mou fakakaukau ki ai. Naʻe taha heni, Lavulavu ʻoku ne ʻeke mai, ke ʻeke atu kiate koe, ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻOku ke lava pē koe ʻo fili Vavaʻu 14, ko e ʻuhinga ko e feituʻu ko eni ʻoku ke haʻu mei ai, ʻoku ke malava pē ke ke fili mei ai. ʻOku ke malava pē ke ke fili mei Vavaʻu 15, ko e ʻuhinga ko ʻoku ke nofo ʻi Neiafu, ʻa ho ʻapi ai, pea ʻoku ke malava pē ke ke fili mei Vavaʻu 16. Pea ʻoku ʻeke mai taha ko eni ke tala mai, ko e foʻi tala mai pē, pe ko fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ko e ʻuhinga kae te toki hoko atu ai. Te ke fili mei ai. ʻOku manatu au Solo ke iiki, ma vau he lotu. Ko e fehuʻi ai, pea te fai malanga, tali fehuʻi, te fehuʻi pē. ʻOku ʻi fē ʻa e ʻOtua, ko e tali pē. ʻOku ʻi he potu kotoa pē. ʻA ia, ʻoku ia. Moʻoni pē ia. ʻOku, pe ko fē ia. Ka ko e ʻuhinga pē foki taha ʻoku moʻoni pē naʻe, ʻoku ou manatu pē foki ʻi he liliu ko eni ko e 2010. Pea naʻe kole mai ʻa e fakafofonga Fale Alea lolotonga pē ko eni ʻo Vavaʻu 16, kiate au. He taimi ko ē naʻa ku tokoni ke hū mai ʻo kalake Fale Alea. He naʻa mau fili foki mo ia he 2008 pea naʻa, ko ʻena ʻomai fili, pea ua ʻa Samiu, Fakalukufua. ʻOku ou tui pē mahalo naʻe fika 7, manatuʻi ngalo ia ʻa e fika. He naʻa mau toko 14 ka pe 17 kau fili. Ka ko e ʻuhinga e talanoa, pea naʻa ne kole mai kia au ke, te u lava muʻa ʻo hiki mei Vavaʻu 16 kau ʻalu ki motu. ʻO fili ai, kae lava. Sio ke fiefia ʻa Fort pea mo Moi, ko lava ia ko ka te ke aʻu ki ha ngaahi tuʻunga māʻolunga ʻi he puleʻanga pea tange. ʻOku tali au hoʻo kole. ʻOku moʻoni pē hoʻo poini. Ko e kaungā tangata foki. Kaungā tangata mamae ʻaupito. He ko au naʻa mau fai ʻene mali. Ko au naʻa mau fai, ko e fāmili pē. Naʻa mau fai ʻene mali ko ē he taimi ni. Pea ko e ʻuhinga e talanoa pehē ke. Pea naʻa ne kole mai kia au ke u ʻalu muʻa ki Vavaʻu 14 fili, kae fili Vavaʻu 16. Pea ko e tali ē. ʻE sai pē ia. ʻOku ou tokaʻi ʻaupito. Ka ko eni, te u tō au. Tō au ia. He ko hono ʻuhinga foki, ko e lau pē foki e motu ka naʻe ʻikai ke fai ha nofo ʻi motu ko e tuku atu pē foki ia. ʻO ngaahi niu pe ko ʻetau tolimango. Pe ko ʻetau taumātaʻu mo e lī kupenga. Ko e fuʻu tama pē mei Leimātuʻa, he naʻa ku ako teu pē au ia. ʻI he ako teu ʻo e Wesleyan, 1B mo 1A. Taimi ko ē māvae pāongo mo meʻa, ko mau kau fai ko ē tau te ʻalu pē ʻo lautohi Feletoa, tau? Lue mei Leimātuʻa, Feletoa. Ko e tama Leimātuʻa pē au ia ko, naʻa ku tupu pē ai, ʻa ia ko mau ʻapi pē naʻe hifo. ʻA Hila ki Tapana, tui ai, ʻa e holo mo meʻa. Pea naʻa ku tangi te u tō au. Tama ʻikai, sai pē ka, ko e foʻi pē ko eni ka, ko eni hoko mai, pea tanga ka hoko mai te u foki atu ʻi Vavaʻu 16. Pea ʻio, sai pē ia. Koloa pē, pea fai fili. Naʻa ku ua au kia Lisiate ʻAkolo. Pea tolu ʻa Piveni. Naʻa mau fili fakataha. Lisiate ʻAkolo naʻa ne maʻu, ʻikai ke ma vā mamaʻo. Pea u fika ua au. Pea fika tolu ʻa Piveni Piukala. Pea u tangi leva kia Jamesai, ʻo poupou atu. Ka ko e fili hoko, te u foki atu au. ʻA ia pea ko e fili hoko mai pē ia. Pea u foki atu au ia. ʻO fili, pea u toe maʻu pē fili. Kae kehe, te u ngata ai. Te u poini ʻoku pehē ni. Ka u ka ʻalu ia ʻo fili ʻi Neiafu. ʻI Neiafu. ʻOku toe taʻu foki ko e tama naʻe fāʻeleʻi pē au ʻi Neiafu. ʻI Silani, he ʻapi ʻoku ou nofo ai. Mahalo naʻe ʻikai ke faingatāmaki mahalo ʻa e falemahaki he taimi ko ia. Kae fanauʻi pē au ʻi Silani. Kae ʻoku pehē ni ʻeku tui. ʻOku tui ko ʻaku ia, ʻe kei sai ange pē feituʻu naʻa ku tupu ai. Lahi ange hoku taimi. ʻA ia ko Leimātuʻa. He ko u toe manako pē he ngoue, sio ko u aʻu eni ki he taimi ni, ʻoku ou kei ʻalu pē au solo ki ʻuta. ʻOku ou meimei ʻalu fakauike eni, ʻalu pē ʻalu he kava, ʻalu he kape, ʻeku tātonga ʻalu tō mo epu mo, ʻalu atu ki he fanga kiʻi pulu mo fanga kiʻi. Maʻu ʻeku fiefia ke u ʻalu pē au ki ʻuta. Neongo pē ʻeku meʻa, hangē ko e taimi ʻoku ou ʻalu ai ki ʻuta, pea solo sio ki he fanga manu, pea sio ki he ngoue ʻene moʻui. Neongo ʻoku vao e ngoue ia pea ʻikai ke lahi ange hono ʻave atu heni ia, pea ʻoku ʻikai ke palopalema ia. Ka ʻoku maʻu pē ʻete fiefia ʻete sio ki he faʻahinga ngāue naʻa te anga he tupu hake, ʻo hiki hoosi he kei iiki, ʻo lova hoosi atu. Fakainu hoosi he Sāpate ʻi Lolopuko mo lova hoosi. Mo e kau tama ʻalu ki toafa, lova hoosi he Sāpate. Kae kehe, ko e poini ko ē ʻoku ou talanoa ki ai ia, ʻe kei fakapotopoto ange pē kia au. He ko u sio ko ē ʻaku, ko e siʻi kakai ko eni ko ē tautefito ki he vāhenga Leimātuʻa, Leimātuʻa, Holonga ko Mataika mo Feletoa, pea mo Hahake kātoa ia ʻoku mau feangai pē. Pea ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku sola ha taha kiate au. Ka ʻoku ou ʻilo lelei ʻenau ngaahi fiemaʻu. Pea tatau pē ia. ʻOku ou maʻuloto pē hangē ko ʻeku sio ko hoku laʻi nima. ʻA e fāmili kātoa. ʻOku ou maʻuloto. ʻA e fāmili kātoa ʻoku ʻi Vavaʻu Tahaʻa. ʻO ʻenau ngaahi ʻapi, ʻo ʻenau ngaahi hingoa, ʻenau ngaahi tamai ʻoku pule atu eni. Ka ko ʻenau ngaahi fanga foha ʻi naʻa ʻolo hake. Pea mo, kae kehe, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ʻe lelei ange pē ia kiate au. Pea heʻikai ke toe hiki au ia. Naʻa ʻosi, he ko e fili pē au foki eni Solo ke mate, ʻeku fakakaukau ʻaku. Te u fili pē, he ko e fakaʻamu pē, heʻikai pē te u fili pē. Kei siʻi lavo, ē? Ko e taʻu 43 he taimi ni. ʻAla kai 40 tupu he taimi ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku kei mālohi feʻunga pē ke fai e ngāue ko eni maʻa e kakai. Ka ʻoku ou fuʻu enjoy ʻaupito pē au e ngāue maʻa e kakai ʻo Vavaʻu, fakalūkufua. Ē, kae kehe ko e ʻuhinga pē ʻoku ou kiʻi afe ki ai, heʻikai ke u loto au ke u toe hiki ki ha feituʻu. ʻE Solo. Naʻa ku fakakaukau au ʻe Lavo ko e fehuʻi ko ē, pe ko fē feituʻu te ke fili ai, ko e fehuʻi ia, nounou taha ʻi hoʻo tali, ka ko ʻeku sio, ʻoku moʻoni pē hoʻo fakakaukau, kuo pau ke ke fakamatalaʻi foki ke mahino. Ko e tuʻu ko eni ʻoku ou laulau hifo. ʻAi, mahalo sai ke ta fakaʻosi ki he foʻi fehuʻi ko eni ka ta toki sio ai ki he taimi. Ko e foʻi fehuʻi eni ʻoku mahalo ko e foʻi fehuʻi eni ʻoku 14 he taimi ni, loto foʻi meʻa tatau pē. Pea ʻoku ou loto pē ke fai ha kiʻi talanoa ki ai. Ko e fehuʻi kātoa ko eni ʻoku ʻoatu ko eni ko ʻenau ʻeke mai, ʻoku fekauʻaki ia mo fanga Tonga. Ko ʻenau ʻeke mai ke vakai atu kia koe, ʻoku kau e palani ko eni, hoʻo palani ngāue, ko e ʻuhinga ke fakaʻosi, pe fakakakato ʻa fanga Tonga, ka ʻoku fehuʻi atu, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku toe ʻi fanga Tonga ke fakakakato, pe kuo ʻosi ʻa e ʻū ngāue kotoa naʻe fai ki ai, ʻoku ʻuhinga ai e fehuʻi ʻa e kau Vavaʻu ko eni ʻoku nau fehuʻi loto ko eni. Kau ʻi he foʻi fehuʻi mahuʻinga. He ko fanga Tonga ʻoku ʻi ai hano mape pē. Ka mahalo mo ʻilo naʻe ʻi ai e tama poko ʻa mei Talau. Naʻa mau hanga ʻo, hai ko e tama Nuʻusila pea mo tolu, ko e tama ko e quantity surveyor. Naʻe maʻu hono, hai ka, hai? Toki. Siua Toki. Ko ia. ʻIo, motuʻa ko e tama ko ia. Naʻa mo ʻilo pē naʻa ma ʻosi kamata mautolu hono ngaohi ia ke kakato ai hono palani ngāue pē. He ko fanga Tonga foki. ʻOku teʻeki ai ke, naʻe ʻomai ʻa e ngofua ia ki he kōmiti. Naʻe palesiteni ia ʻAkapolu ni. Ko e Vavaʻu Lahi, Vavaʻu Lahi Rugby Union. Vavaʻu Rugby Union. ʻA ia naʻe ʻomai ke mau hanga ʻo tokangaʻi mo hono tauhi mo hono langa. Pea naʻe ʻomai ai. ʻI he leʻo mei he kōmiti ʻe taha naʻa na tokoto, haʻu nautolu ia ʻo ʻai ʻo fakahingoa ko e Vavaʻu Lahi pē. Vavaʻu Lahi, Vavaʻu ui pē ko e Vavaʻu Rugby Union. ʻA ia kehe pē foʻi sino ko ia. Ko e taimi ko ē naʻe ʻomai e malaʻe, pea naʻa mau loto leva foki ke ngaohi, ke ʻai ʻo ngaohi fakalelei hono fakatafe. Pea ʻai fakalelei mo hono pākingi. Pea kiʻi tanu ke māʻolunga. Pea ʻai ʻo ngaohi ʻātakai ko eni ko ē ʻa eni naʻe ʻosi ʻā makaʻi ai. Mahalo, ʻoku ʻi ai pē hono ʻuta te tau hulu ai. He ko e ka ngāue lahi toe. Ka naʻe hoko foki ʻa e ngaahi teke fakapolitikale ʻe niʻihi mo e ngaahi ʻikai ke lelei ʻa e loto ʻe niʻihi ʻo nau teke foki ʻo lava ai ʻo mau ʻo fai ʻa e tukuakiʻi. ʻO felāveʻi ko eni pea mo e ʻapiako ʻUnanga Tonga, pea toʻo ai hoku taimi lahi, ʻa ia naʻa ku moʻua ai, pea ngata ai ʻa e ngāue ko ia. ʻA ia ʻi he taʻeʻosi ko ia. Naʻa ku pehē foʻi taʻu ʻe taha māhina ʻe tolu ko ē naʻe ʻave au ʻo tauhi pōpula. Naʻa ku ʻamanaki ʻe ʻi ai ha taha ʻe haʻu ʻo atu. Fakaʻosi e ngāue. Naʻe toe siʻi ʻaupito. Tā ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe ʻi ai hano foʻi mafola. Ke ne haʻu tuʻu mai ʻo fakaʻosi ʻa e ngāue. He, pea tuʻu ai pē ngāue ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e ngāue ko ia ia. ʻOku ʻi ai pē ma ngāue fakatoka mo e kōvana, pea pehē ki he taha ʻo e ngaahi ʻapiako pē ʻi Neiafu, ʻoku ʻosi maau pē mo e ngāue ke fai ki ai. ʻA ia ko e Riviera, ko hono malaʻe vaʻinga ki tahi. Ke fai mo e ngāue ko ia. Ko e ngāue ʻe taha naʻa ku fakaʻamu ke fai mo ia. He ʻikai ke fiha ʻene touna kuo ʻosi ʻene taʻu ʻe 10 tupu, ko e pē ke lava maʻu ha taha ke fai foʻi ngāue. Ko e tanu, ko e ʻapiako fakaʻofa ia. ʻE pā mai pē ʻa e peau. Haʻu ta, ke loki ako. Ka ʻosi loto fie tō peau neongo naʻe ʻikai ha paʻanga ʻo talaange kia nautolu. Te u tanu ʻe au, ʻo ʻai homou malaʻe, ke hoko mai ʻamui ʻa e fānau, ʻetau fānau, kuo nau ō mai ʻo toʻo atu e foʻi palopalema. ʻE ʻikai ke fuʻu ha pākingi. Pea fuʻu faʻaki foki ki tahi. Pea naʻe ʻai mai ʻo langa e pea ko ē ki ai, ke hā. ʻOku ʻikai hano pākingi ʻana, ko e ʻapi ko ē taha, ko e ʻapi kehe ia. ʻApi ko ē naʻa nau toki ō mai. ʻA ia ko e foʻi hala puleʻanga taʻe ʻi ai ha pākingi. Taʻe ʻi ai ha meʻa ke tau ai meʻalele, ʻa ia ko tahi pē fai ki ai pea ʻoku ʻosi ngāue mautolu ki ai pea mo e puleako ʻo Fangatōngo, ʻe fai e ngāue ki ai. ʻA ia ʻoku ʻosi fai ʻemau ngāue ki ai pea mo e savea, pea mo e kōvana. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko ha fale, feituʻu ē te u fili au ia ai. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou loto ke fai, ke maʻu ha ivi ke fai ʻaki e ngāue ko ia. Pea fakakakato pē mo Fangatōngo ia. ʻA ia ʻoku ou tui ka lava ʻa e faingamālie ko eni, ʻe ʻosi lōua e malaʻe vaʻinga ko eni, mo e ongo ʻapiako ko eni. ʻOku ʻilo pē ʻofisa kolo. Pea ʻoku ʻikai ke u fie talanoa atu ki ai he taimi ni, ko e mātuʻaki loto ke fai e ngāue, ʻoku teʻeki ke sio ha taha ia ha paʻanga. Ka ʻoku fai pē lotu mo e ʻunoʻuna ki ai. He ʻoku ʻikai ke u tui foki au ko e paʻanga te ne lava fai e ngāue. ʻOku ou tui au ko e loto ki ai ʻe lava e meʻa ko ia. Pea, ʻa ia naʻe fakahū atu, kapau te mou sio he foʻi mape ko ē hono layout ʻa Fangatōngo. Te u kole kia Siua Toki ke ne hanga ʻo ʻohake, naʻa ku fekau ke ne hiki, naʻa ne hiki kotoa. ʻOku Vava ko e taimi ni, ʻoku ou talanoa maʻu pē pea mo Vava, ʻoku siʻi kuo hū pē Vava mo Ula. ʻA ia ko e malaʻe na, ʻoku ʻia au pea mo Ula, Ula Kaufusi pē ko eni, pule Vava he. Ka te mau feinga ke mau ngāue fakataha kia mo Vava. Ke ʻai ʻo ngaohi ke ʻosi, ke fakaʻofoʻofa. Ka ko e palopalema foki ʻa e malaʻe ʻikai ke lava hano lisi, ē? ʻE kei tuku pē ia ko e konga ʻo e palasi. ʻA ia ko e malaʻe ia ʻe kei pule mai pē ʻa Palasi ki ai. Pea kei pule mai pē mo Fangatōngo ke nau malaʻe vaʻinga kātoa. Manatuʻi ko e siʻi ʻapiako ko e hano malaʻe vaʻinga ʻona. Toe nofo ai mo Tailulu mei hē, ko e hano malaʻe vaʻinga, nau haʻu kotoa pē hē. Toe haʻu mo Vavaʻu Side School, nau siʻi malaʻe vaʻinga kātoa mai pē ki ai. ʻEne pē, ʻoku mahuʻinga pē ke ngaohi ke ʻosi, ke ngāue pē, pe ko hai. Ko e ʻakapulu reunion, nau ngāue fakakātoa pē. Ko e Vavaʻu kātoa pē nautolu. Pea pehē faingamālie ko ē ʻoku ou sio ki ai. Pe ko e malaʻe ʻo hai. Kau kiʻi ʻeke atu ange he talanoa, hoʻo talanoa he malaʻe. Ko ʻetau talanoa foki eni he malaʻe Fangatōngo, ke talanoa foki he ngāue naʻa mo fai mo Siua Toki, ke ʻai e ngaahi, hangē ha ngaahi nofoʻanga naʻa mo kamata tō maka ʻi he tafaʻaki ko ē ʻo e malaʻe. Ka ko e fehuʻi atu, ko e fēfē loto malaʻe, meʻa ʻoku fai ai e vaʻinga, ʻoku lava fai ha ʻakapulu ai, pe ʻoku fiemaʻu ke fai mo e ngāue, pe ʻoku kei tuʻu vaeua pē ia, ʻoku ʻikai ke ʻosi ia ke kakato, ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e loto malaʻe ʻakapulu, ʻoku lava fai ha vaʻinga ai pe ʻikai, kuo kakato e ngāue ko ia. Naʻa mau ʻosi tanu foki, ko e taimi ko ē naʻa piki muʻa pea mau tanu Solo, ka malaʻe ko ē ki Fakahihifo. Ko ia. Pea tau ʻalu leva sio ki he malaʻe Fakahahake. ʻO naʻe fai kehekehe ʻaki mei muʻa hono taimi naʻe sutiʻi ai ʻo fakaʻataʻi. ʻA e fute tahataha. ʻOku slope pē he malaʻe e fute tahataha. Tahifo ia, ko ia. Tahifo ia. ʻA ia ko e kiʻi ʻalu ʻaki e fute tahataha. ʻA ia ko e meʻa leva naʻa mau ʻosi fai tanu ia ʻosi maʻu e foʻi toa lelei taimi, levolo lelei taimi. Ko e meʻa ʻoku toe atu ki ai ke ʻai fakatafe ʻi he tafaʻaki. Kae lava ʻo toki te fuke tanu ʻoneʻone. ʻA ia naʻe kole pē pemiti ke ʻomai ke ʻoneʻoneʻi e malaʻe. Ke nofoʻanga vai, ē. Manatuʻi ko e tuku e malaʻe he taimi ni. Fefeka foki, manatuʻi ko e sū ukamea, sū tona ukamea. Pea ko hono moloki, moloki. Ko e ʻū meʻa foki e malaʻe. ʻE fefeka ia, haʻaki pē ha taha ia mamulu ia. Naʻa ku fokotuʻu ange ko e sai taha ke ʻomai ha ʻoneʻone. ʻOsi ia hono ʻoneʻoneʻi, pea tau toki hanga ʻo ʻai topsoil, pea toe ʻoneʻone. ʻE hangē ko hoʻomou malaʻe ko ena ʻi muli ʻoku kiʻi spring, ē? Haʻaki pē kita ia ʻoku te kiʻi spring hake, ē? Kae ʻai mo hono drainage ke fakapapauʻi ʻoku tafe, ʻa e tafeʻanga vai, he ʻoku haʻu foki ia ki he feituʻu māʻulalo takai, ē? Pea ko e malaʻe ʻoku ʻikai ke te faingataʻa e tamati, tau fai pē taha ke grandstand pē ia. Pea ʻoku ʻikai ke hanga ʻo ʻai ʻe toe lahi. ʻA ia pea ko ʻolunga hake foki fiemaʻu ke ʻai ʻa e fale fakamālohisino. Ko ia pē ia. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau ʻai he ʻikai ke u tui ʻe lava, he ʻoku ngaahi ʻū ʻapi ia ʻoku nofo mai nautolu takai. Ke tau ʻai ka nau siʻi fēfē. ʻA ia ko e foʻi meʻa pē te tau fai. Ko e tau ō pē ʻo hoko e malaʻe te ngaʻi koa pē. Ka ha meʻa fai ai te ngaʻi koa he hola ʻo kātoa pē ka nofo ai. ʻO hū ki loto. Ke pē ke lava ai. ʻE ʻikai ke tau lava ʻo ʻai, pē tau ʻai atu ko e ʻū fale ia ʻoku ʻosi fale takai e tafaʻaki. ʻA ia ko e foʻi malaʻe te ngaʻi koa pē, tau pē toki malaʻe, ka fai ka faʻahinga feʻauhi mahuʻinga. ʻE te ngaʻi koa pē ia. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku faʻaki mai foki ʻa e hala puleʻanga ia ki he loto malaʻe. ʻA ia, kapau ʻe fai ha tau ʻe sai ke tāmateʻi e foʻi ʻoua lele ʻa ha meʻalele ʻi hala. He koeʻuhi he naʻe lele hake pea ka hake tata ʻo hū ia moloki, hono foʻi ʻulu ʻa e tō atu ki hala. He fuʻu faʻaki ʻaupito ʻaupito. Ko ena kiʻi, ko e teleʻi ko ē tapa ʻi hala, meimei maʻu pē foʻi fute 4. He foʻi toumuʻa. He te kai maʻu foʻi fua ko ē malaʻe. He naʻa toki ko e tama foki ko hono malaʻe ia. Maʻu sisio kātoa ki ai. Sai ʻaupito ʻaupito e meʻa. Pea naʻe lele ʻaupito foki e pākingi mei lau. Sai ʻaupito pea ko e hanga ngāue toe lahi. Ka naʻe fai pea mo e, ʻa ia ko e malaʻe he ʻikai ke tau toe lau, he ʻikai ke pule ia ʻe ha taha. Ko e foʻi malaʻe, pule kātoa pē kakai ʻo Vavaʻu he foʻi malaʻe. Hai pē ʻoku mei fie fakaanga. Pea ʻoku kiʻi faingataʻa leva ke control foʻi malaʻe. Tāmate tau lava ʻai. Ke ʻai fēfē. Kapau ʻe ʻai hake foʻi konga ʻe hala. ʻE ʻai hake pē ha taha mo tau ke fuʻu hala ʻe palopalema ia. ʻA ia ko e foʻi malaʻe lelei. Ka ʻoku ʻe puleʻi pē mei Palasi pea mo e ʻEiki Kōvana. Ko e foʻi malaʻe ʻoku na pule pē nautolu ki ai. Ko e fakahoko ko ē ngāue. Ko e fakahoko pē maʻa e kakai fakalūkufua. Talamai maʻu meʻa ia ai. Talamai maʻu silini. Talamai lava tānaki silini kapau ha vaʻinga ai. He ngāueʻaki ia he ngaahi ʻapiako. ʻA ko eni ʻoku ou lau atu honau hingoa. Pea mo e vahe ngāue taimi fai e feʻauhi. Pea ʻuhinga ko e fakamatala e malaʻe. Ko e malaʻe ko ē ʻoku kei, ʻoku ou tui mahalo ko e toko ua ʻoku lahi ʻene ngāue tō vanila. Siua Toki. Ka ʻoku kau ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ia ke fakakakato. ʻA ia ko Ula Kaufisi, ʻoku ngāue mālohi ki he malaʻe mo e motuʻa ni, pea mo Vavā. ʻA ia ko e tuku he taimi ni, ko naua pē ʻoku na siʻi tauhi, ʻo aʻu ki he taimi ni. Ka ʻoku ʻikai ke ngalo ʻa Fangatongo ia, pea ʻoku ʻikai ke, ko e ʻū, hangē ko eni, hangē pē ʻoku fakaʻaluma. ʻIo ko e fakaʻaluma pē foki ia ka, naʻa pē hangē ʻoku siʻi fakaʻaluma mo ʻene haʻu. ʻO fai ka kiʻi ngāue Fangatongo. Ko e ʻai pē mai kakai, ka mau ʻai mai kita. Hala fakalelei. Pea ʻikai ke maʻu ha meʻa ia ai. Hangē pē ko e foʻi tanu ko eni ʻo Liviela. ʻIkai ke maʻu ha meʻa ia ai. Ka ko e kafo ʻoku toka. Laulau, taʻu. Pea ʻoku fiemaʻu ha kau Samalitani lelei. ʻE afe mai ʻo tokoniʻi. Pea ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe fie afe. Ka ʻoku ou fie afe pē au ia. Neongo, ʻikai ke ʻi ai ha te paʻanga, ka ʻoku ou fie afe pē au ʻo tokoni, he ko e siʻi meʻa ʻa Vavaʻu. Ha feituʻu pē ʻi Vavaʻu, ʻoku nau fiemaʻu tokoni, ʻoku ou fie afe pē au ʻo tokoni kia nautolu. Ko hono ʻuhinga ia Solo. Ko ia, hangē foki ko e fakamatala ʻoku ke fai, pea ko e meʻa moʻoni foki ʻoku fai fakamatala. Pea neongo ko, hangē ʻoku ngali ʻata lahi e ʻū meʻa ʻoku fehuʻi atu. Ko e ʻuhinga pē ʻoku fehuʻi mai e fehuʻi ko ē mei he tafaʻaki ko ē, ʻoku hū atu ē mei Fangatongo, ʻoku ʻalu atu e meʻa ko ē. Ka ko e ʻuhinga foki, ka ko e ʻuhinga ʻene matalahi pehē e fehuʻi, ko e kakai ko ē ʻoku nau tokoni mo nau fai ha ngāue ki he fonua, kuo pau ke matalahi e meʻa ʻoku nau fai, he taimi ni ʻoku ke hama foki e lavulavu ʻi ha faʻahinga ngāue. ke ʻasi hake he, ko e ʻa ko eni hangē ko e fakamatala fai, ʻoku ke ʻasi mai eni Paʻanga Tonga he taimi ko ē, ko eni kuo ʻai kau hake mo Liviela, mo hai fē fua e ngaahi meʻa ʻoku ke loto pē ke kau ai ʻo tokoni he ngaahi ngāue ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia ʻuhinga ʻoku ta fiukini holo ai ke ʻataʻatā ʻeta polokalama ka ta lele, ko e ʻuhinga ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e ʻaho ni ʻe tuku pē ʻaho ni he ʻikai ke ta toe hoko atu ki heʻeta polokalama, ʻoku mei ʻosi eni ʻeta houa taha mo e konga. Ko e ʻuhinga ka ta toe ngata holo ʻi he fehuʻi. ʻIo. Kau kiʻi lave atu ia. Kapau te u fiemaʻu ha taha lea mai kia au. Kau hangē pē ko e lahi foki e niʻihi mana he politiki, ē? Ko ia. He ko e te hū pē politiki, pea te tapu ange mo hiki, pea te luva atu kita kātoa. Faʻiteliha koe. Mate mo e moʻui. Manatuʻi, kuo pau ke ʻalu atu e tao mo e pekenene mo e meʻafana mo e hele mo e meʻa kātoa pē ke navu ʻaki koe. Ko au ʻoku mateuteu pē au ki ai, he ʻoku ʻikai ke u fuʻu tokanga au ia ki ha tao ʻoku haʻu mo e meʻa ko ia. He ko e ʻuhinga, ko e pole pē foki ia moʻui. Ka kapau te u loto ke ua lea mai ha taha kia au, ʻoku te fai ha ngāue. Sio ki he, kapau ke te fai kita foʻi ngāue tahi ua. He lea atu ha taha. Ka ke ʻai pē ko e, ʻai pē hangē ko eni. ʻOku te tuala kita ha meʻa tuku pē ia. ʻAi pē kita pā ha veni he hala. ʻOku nau siʻi tango. ʻOku te fai kita tokoni, ʻa lea mai ha taha. ʻAi pē ke ʻalu ko ē ʻai ʻo tō ʻa veni ia maumau lahi. Sio ko e kakai tokolahi ʻoku ilifia ai. Ko au ʻoku ʻikai ke u pehē ʻoku natula. Sai pē ko e ʻalu atu ʻo tokoni pea kapau te u lavea ai pea sai pē ia pe te u ha meʻa hoko au. Ka ʻikai ke lava hoku loto ʻi Vavaʻu ʻoku ia. Mālie. ʻAi ai mo hono fanauʻi pē au. Ko e foʻi lea ko ē foki ko e uho Vavaʻu foki. ʻI hono fakaʻuhinga totonu ia ko e tokotaha naʻe fāʻeleʻi. Pea tanu hono uho he feituʻu ko ia. Ko ia. ʻAi, ko au foki naʻe fāʻeleʻi pē au ʻi loto Neiafu. Pea tanu pē hoku uho ʻi loto Neiafu. Pea neongo pē ʻoku ʻalu ki Leimātuʻa. Ka naʻe tanu foki hoku uho ki Neiafu. Te u afe mai pē au ke u tokoni ki he feituʻu naʻe tanu ai hoku uho. He ko e kui mei Neiafu pē. Ko ia. ʻA Fataiveikoso, mei Falaleu pē. Pea, hei, afe pē au ia, afe, ʻalu pē au ia, ka u afe pē au ia. Afe pē au ia. Mahalo pē ko, mahalo fokotuʻutuʻu pē ʻa e ʻEiki. Te u fili pē au ia he ka te u afe pē ke u tokoni. Te u afe pē ʻo tokoni. Mahalo pē ko e ʻuhi. Ko e feituʻu eni naʻe tā hoku uho. Pea kuo ʻosi pē hoku toetuʻu. Fāʻeleʻi fē, Neiafu Vavaʻu. Sio ki he no. ʻOsi pē hoku passport. Mālie pē, Soni. Pea ko e tui mai naʻe ʻai pē ia fakalahi ki motu. He ʻikai ke ta foki pē puna fakalaka mai mei Lape ki Leimātuʻa. ʻIkai, te u fou mai ai Neiafu. Pea ʻikai ke u lava puna fakalaka mei Leimātuʻa ki Lape. Te u fou mai Neiafu. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻeku talanoa pē. He ʻilo pē haʻaku faingataʻa ai ke u siʻi liʻaki ʻa Neiafu. ʻA e meʻa ʻoku ou sio ʻi Neiafu, tukunga tāmaki. Ke u tokoni. ʻIkai ke ʻuhinga ke fakapolitikale ke u fili ʻikai. ʻIkai ke ʻuhinga ki ai. Ka ko e ʻilo pē haʻaku pehē ai. ʻEku nofo pē au ʻo tokanga ki he ʻū meʻa ko ē ʻi Vavaʻu, ke u tokoni ki ai. Ka Solo, ke muʻa e. Ko ia. ʻE ta kiʻi fakaʻosi ʻaki mai e, Sai pē Solo, fehuʻi mai pē ko ē ke ta tali fehuʻi ia naʻa, ka ta toki polokalama ē. Ko ia. Ta kiʻi fakaʻosi ʻaki mai e fehuʻi, ke ta fakaʻosi ʻaki. Pea ʻoku ʻosi pē ko ia, ke tau toki ʻoatu leva ke toki fakamāʻopoʻopo. Pea toki tuku leva ʻeta polokalama ai. Ko e ʻuhinga ke kiʻi ʻatu muʻa, ko e ʻuhinga ko e mahino kiate au naʻe taʻu ʻe taha, māhina ʻe tolu, ʻo hono ʻosi ko hono tauteaʻi koe, pea ke hū ki Tolitoli pea mo Sita, ki he ʻō ngāue. Pea ko e mo foki mai ko ē naʻe lele ʻeta ngaahi polokalama ai, ko u tuku, pea ko e mahalo kuo ngalo ia he kakai ki he ʻū meʻa ko ē naʻa ta talanoa ki ai, ʻū polokalama ko ia, hoʻo foki mai ko ia. Ka ko ʻeku ʻoatu, ko e fehuʻi ʻoku nau ʻomai heni, ʻoku ʻatā pē ke ke fili pe ʻikai, ʻosi ange hoʻo foki mai ko eni mei Tolitoli pe ko e ke kiʻi fakamaʻalaʻala mai tafaʻaki ko ia, ʻi he, ke ta fakaʻosi ʻaki e fehuʻi ko ia, pe ʻoku ke ʻatā pē ke ke kau he fili ʻi he taʻu ni, hili ange hono tauteaʻi ko ē, taʻu ʻe taha māhina ʻe tolu naʻa ke ʻi Tolitoli ai. Mālō ʻaupito Solo, ko e kau ni mahuʻinga ʻaupito. Pea te u feinga pē ke u fakalaʻalaʻa ʻi he ngaahi meʻa ni, ka te u feinga pē ke u hanga ai ke maama, ē, ke ta ʻuhinga ki ai, ka ko e fakamālō ʻaupito he tokotaha ko eni. Ko ia. Ko ia, fakalakalaka pē, ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ē naʻe ʻosi hoko. Ko ia. Mahino pē kiate au ka ko e fakaʻilo foki ko eni, ʻoku, ko e meʻa naʻe hoko he 2013, 14, 15. Ko e lipooti ʻa ʻAtita. Naʻa nau pehē, naʻe ʻi ai e overpayment ʻa e ʻapiako ʻUnanga Tonga, ʻo hangē ko e ngaahi ʻapiako kehe pē. ʻA ia ko e foʻi lea ko e overpayment. ʻA ia ko e pahulu. Pea fai leva he ʻatita, ʻenau ʻatita. ʻE tonu ʻatita ʻa e taʻu 2015, kae ʻomai ʻatita e ngaahi taʻu ia kimuʻa ia. ʻO nau pehē leva ai, ʻoku ʻi ai ʻa e tōnounou. Pea naʻe makatuʻunga mei ai hono fakaʻilo ko ʻoku. Mahalo pē ko ai, mahalo ko e feʻunga pē ia ʻoku fakaʻilo ai. Sai. Ko e fakaʻilo foki ko ia, naʻe ʻikai ke u tui au ki ai. Naʻe ʻikai ke u vavaʻu he taimi naʻe fai ʻatita ko eni. Naʻa ku haʻu he kemipeini ko ē ʻa ʻAkosita 2016. Naʻe fai ʻatita 2016. Pea fai e fakaʻilo ko eni, mo e fakafepakiʻi pē. ʻOku hala ʻa e tukuakiʻi ko eni. Kehe. Ka naʻe ngāueʻaki e hopo ko ia ʻi he 2021, ʻi he ngaahi teke fakapolitikale pē. Te u toki lave au ki ai ʻamui ange, ʻa e niʻihi ko ē naʻa nau teke mui heni ko. Te u toki lave pē ʻamui ange, mahalo pē te u toki lave atu ki ai Sune, Siulai, ʻalu atu ai ki mui. Pea ka tau sio ki he anga ko ē natula meʻa ko e politikale. Ke fai ha faʻahinga fakatuʻutuʻu mo e ngaahi meʻa pehē, pea te u toe lave pē ki ai ʻamui ange. Ka ko e poini pē. Naʻe fakaʻilo maua. Pea naʻa ma hopo ai he fakamaau, tuʻi fakamaau ko Kupa. Naʻe haʻu mei Pilitānia, ko e taha tatalaki. Pea ma hopo, mau hopo ai ʻi ʻEpeleli 2021. ʻA ia, mau laka kamata mo e fakamaau ko Keito, ko e pālangi, ko Salesi Mafi. Kamata he 2018. Hoko atu fakamaau ko ia, pekia ia. Tokotaha ko e tapu mo ia. Mau hoko mai leva ki he fakamaau ʻe taha ko Keito, tuʻi fakamaau lahi ko Keito. Lele mai pē ko e hopo, kamata pē ko e kamata hopo, ʻosi ʻene konituleki, ʻikai ke fakafoʻou ia ʻe he puleʻanga. Kae fakafoki ia, foki ia. Mau tali, mau tali ki he fakamaau lahi ʻe taha. Haʻu e tama foʻou mei ʻAositelēlia, ko Whitten. ʻOku ʻi ai ʻene lōloa pē he hopo, haʻu pē ko Whitten ē, mau kamata foʻou. Mau kamata Whitten ē. Kamata atu pē mo Whitten ē ʻo kamata lele hopo. Mau tō mai ai fokotuʻu ʻaki ke mau lele he Voyager. ʻOsi ʻene konituleki ʻana. ʻIkai ke kole ke fakafoʻou, ʻikai ke fakafoʻou ia. ʻIkai ke fakafoʻou ia puleʻanga ko ia. Fika foki ko ē. ʻEne foki pē ko ia, mau ngata ai. Ko ʻene haʻu Whitten ē. ʻIkai ke lava leva ha toe fakamaau he taimi ko ē. He ko Kupa pē ko ē mo Petunia, ʻa ia ko Lord Petunia pea mo fakamaau lahi ko Kupa. Naʻa na ʻi loto. Foki foki ʻa Whitten ia. ʻIkai ke na lava naua fakamaauʻi. ʻIkai ke lava ʻe Petunia ʻi he ʻuhinga ia ʻe taha. He naʻe ʻi ai keisi ai ʻi heʻeku taʻefakaʻapaʻapa au kia Kupa, naʻa ku lea au pea naʻe ʻosi hopo ia ai ʻia Petunia ʻeku, hangē naʻa ku lea taʻefakaʻapaʻapa, ʻo tuku ʻaki ʻe au ke contempt of court. ʻA ia ʻikai ke ne lava ʻe fakamaau, ʻikai ke lava ʻe Kupa ia, he ko ia ia naʻa ne fakahalaia ko ē kimaua. Pea mau toki, pea mau toe hoko atu leva pea mo, mai leva fakamaau lahi ʻe taha ko Fakamaau Langi. ʻA ia ko ʻo mau lele ai māhina ʻe 10. Sai? ʻA ia mau kamata he Voyager, ʻa ia ko e retrial, ʻa ia ko e, ke u toe fuli he taha, te u lava fili, he naʻa ku tangi, naʻa ku moʻua au ia, ʻia Kupa. Fakamoʻua ia ʻi Kupa, ʻi he ʻaho 4 ʻo Siulai, 2021. Naʻa ku moʻua ai. Pea tautea au, pea ko e taimi naʻa ku moʻua he uike tatau pē naʻa ku fakahū atu e kole ke a variation of bail, ke kiʻi taʻofi muʻa hono ʻave au ia ki tolitoli, kae ʻoua leva ke ʻosi ʻeku tangi, he ʻoku ʻikai ke u tui au ia ke tuʻutuʻuni naʻe fai. But anyway, naʻe ʻikai ke tali ē. Kae ʻave leva au ʻo tauhi pōpula. ʻAve leva au ʻo tauhi pōpula. ʻO ma nofo ai, hoko mo e COVID-19, tō mo e moʻunga afi, lōloa leva ʻa e nofo ia ai, he naʻe tonu foki ko e ʻuhinga ko e Covid. Pea ma nofo ai, he taʻu ʻe taha, māhina ʻe tolu, uike ʻe fā, ʻaho ʻe fā. Uike ʻe ua, ʻaho ʻe fā. Lōloa ia e nofo ai. Pea ma toe fakahū atu leva ʻema peila ʻi Sepitema ʻO tali ʻi Sepitema ʻaho 3, ʻo tukuange maua, ka ma tali ke hopo ko ē, hopo tangi ke fakamaau lahi, ke fakamaau tangi māʻolunga taha, ʻa e fakamaauʻanga Tonga, ko e fakamaau tangi, ʻa ia ko e kau fakamaau ʻe toko fā. Pea naʻe mau toki lava leva fanongoa ia, ʻi he ʻaho 3 ʻo ʻOkatopa, 2022. ʻA ia ko e kau fakamaau lahi, e tuʻi fakamaau lahi ʻe fā naʻa nau haʻu, ma fanongoa e tangi. Naʻe tuʻutuʻuni ai e fakamaau, kau fakamaau lahi ko eni ʻe toko fā. Tali e tangi, kaniseli pea fakataʻeʻaongaʻi kātoa e tuʻutuʻuni, mo e lekooti, mo e ngaahi pōpula kātoa ʻa e motuʻa ni, ʻe toʻo ia mei he lekooti. Ka mau toe foki ki he fakamaau lahi, ʻo toe kamata hopo foʻou. Ko e tuʻutuʻuni eni naʻe fai. Fakataʻeʻaongaʻi kātoa e meʻa ko ē, toʻo mei he lekooti. ʻA ia ʻo clear e lekooti. Foʻi ngāue pē ko ē ʻa e fakamaau lahi. He naʻe kaniseli e hopo ia. Kaniseli kātoa e tuʻutuʻuni naʻe fai mo e meʻa kotoa. ʻA ia ma foki ki he square one. Ka mau toe hopo foʻou. Taimi naʻa mau haʻu ko ē ke hopo foʻou, ʻa ia naʻa ku talanoa ki ai, tau toloi foki. ʻIkai ke mau lele mai mo Uiteni. ʻOsi ʻa Uiteni, mau kei, meimei ʻosi pē foki ia ka ke renew ʻene contract ke hoko atu. Pea mau, ʻikai ke toe ha fili ka mau, ka ui mai fakamaau lahi taha, ko Fakamaau Langi, Fakamaau Lahi, Langi. ʻO ne tuʻi Fakamaau Lahi, Langi, ʻo ne fai ʻa e hopo. ʻA ia, mau lele ai ʻa e hopo ko e kamata ia ʻi he ʻaho 17 ʻo Nōvema 2023, hopo lōloa mo, ʻa ia ko mau toe hopo foʻou. Mau lele ai feinga mo e māhina ʻe 10. Toki tala tuʻutuʻuni ia ʻi he ʻaho 16 ʻo ʻAokosi 2024. Masi e hopo lōloa. Hopo he ʻaho ki he ʻaho. ʻO mau hopo ai ʻo tala tuʻutuʻuni, ʻa ia naʻa mau kamata ʻaki, ʻa ia ko e fakahū mai he talatala ki ʻenau keisi. Pea mau kamata leva ki he meʻa ko ē ko e voir dire. ʻE kau loea pē, ʻa ia ko hono tesi e fakamoʻoni, hanga ʻe au ʻo fokotuʻu. Pea mo e loea ko e ongo loea ʻa ʻAkosita, naʻa nau loea pē au kiate au. Fokotuʻu. Fakataʻeʻaongaʻi e lipooti ʻa ʻAtita, ʻoku hala, pea ʻoku unfair, pea ʻoku ʻikai ke moʻoni. Pea mau hopo ai. ʻO lele e hopo, pea fai tuʻutuʻuni e fakamaau ko ia. He ʻuhinga he ko e lipooti naʻe fakahū ʻe he kau loea puleʻanga, ʻo hū molemole pē ʻo tataʻo loto kolo. Tui pē fakamaau ia ki he meʻa ʻoku ʻasi he lipooti. Ka u loto foki au ia ke ʻomai, pea ʻo ui e kau fakamoʻoni, ka tesi e fakamoʻoni, ka cross examine e fakamoʻoni, he kupu taha, fakatatau mo e kupu 11 he konisitūtone, tesi e fakamoʻoni pe moʻoni. Pea tau toki hopo. Sio? Ko e meʻa naʻe fai. Mau lele lōloa ai, māhina ʻe 10. Pea toki tala tuʻutuʻuni, tala tuʻutuʻuni ko e foʻi puleʻanga ē. Foʻi ai nautolu. Tala tuʻutuʻuni, foʻi, ʻo na fakaʻaongaʻi e lipooti ʻa ʻAtita ʻi ha faʻahinga, ʻi ha fakamaauʻanga. He ʻoku hala, pea unfair ia. Ke ʻomai e lipooti ʻa ʻAtita, ke fai tuʻutuʻuni, kae ʻikai ke ui e kau fakamoʻoni. ʻEke. ʻA ia, pea tala tuʻutuʻuni ko ia, ke fakataʻeʻaongaʻi, pea ʻoku tangi ʻa e kalauni ia. Tangi nautolu ʻo pehē, ko e konga pē lipooti ʻoku moʻoni, konga ʻoku ʻikai moʻoni. ʻA ia ko e ngaahi fakafekiki fakalao ia. ʻA ia ʻe toki fai fanongoa ia ko ia ia ʻi Mē, pea toki ʻa fakatuku ai ʻa e lipooti ko ia. ʻA e tuʻutuʻuni ko ia. ʻA ia ʻi heʻene pehē, ko ʻeku tali ko ē ki ai ia. ʻOku haohaoa, peseti ʻe 100, ʻuluaki moʻua ko eni ko ē ʻi he fili ko ē naʻa ku moʻua he ʻoange paʻanga ʻe 50 mo e paʻanga ʻe 100 ko ē Fale Lālanga ʻi Leimātuʻa. ʻA ia naʻa ku moʻua ai, pea ʻikai loto kakai ke u tangi. Naʻe ʻosi ʻatā pē au ke u fili ai he 2021. ʻOsi ʻeku taʻu nima ke ʻosi ʻatā au ia. Ko e toe foʻi meʻa ia ko eni ia, ʻosi ʻatā au ia he taimi ni, ʻoku ʻatā au ia koeʻuhi. He kuo ʻosi, ko ē naʻa fakamoʻua kuo ʻosi fakataʻeʻaongaʻi ia. ʻA ia kuo ʻataʻatā ia. ʻA ia, ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni, ʻoku ʻatā pē au ke u fili Fale Alea. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lao ia te ne taʻofi au. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ai ke ne hanga ʻo ne taʻofi au ke ʻoua te u fili. He ʻoku teʻeki ai ke u moʻua au ia. Fakatatau mo e lao. Teʻeki moʻua au ia. Meʻapango hono ʻave au ʻo fakangāue ʻo tā pōpula ka kau foki he foʻi meʻa ʻe taha. ʻEku ʻatu ʻo, naʻa ku ʻilo pē au ia Solo ko ha misiona. Naʻe hanga pē au ko ha kiʻi ngāue fakafaifekau. Kapau te, ʻi ai e taimi te ta toki talanoa, e taimi naʻa ku nofo ai ai, mo e ngāue naʻa ku fai, ka u kiʻi lava siʻi pē ki pē ua. Taimi naʻa ku ʻalu ai ki ai, naʻa ku ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻuhinga. He ʻoku ou tui, naʻe ʻi ai e kakai ʻi ai, ʻoku fiemaʻu ha taha, naʻe ngaahi puleʻanga ke aʻu tonu, ʻo sio tonu. Mo mamata tonu, ki he kafo, ʻoku ui tokoni. Pea naʻa ku fiefia, neongo pē naʻe faingataʻa ki hoku hoa, ka naʻa ku ʻilo pē au ia, naʻe ʻi ai pē ʻuhinga ia. Pea ko e ʻuhinga e talanoa Solo naʻa ku ʻi ai, naʻa ku hoko, naʻa ku hoko ko ha tokotaha ke tokoniʻi nautolu he lao, ke nau mahino e lao ko ē ʻo e pilīsone. He ko e lao pilīsone naʻe toki fakafoʻou mai 2010, tatau mo e lao polisi, naʻa ku kau ai he kau tipeiti. Ko au mo Viliami Tangi, pea mo Clive naʻa mau fefeka he foʻi. Naʻe hatu mai nai he puleʻanga kau tuʻu atu mei he, ko e foʻi lao naʻe lahi. Ka kehe, naʻa ku toki sio leva e mahuʻinga ko ē e lao ke, he naʻe taimi naʻa ku ʻalu atu au ki Solo ki ai kau kiʻi lave ki heni he ko e tui patatuku. Naʻe talamai he pō he sela e haka pē mai. Hei, pea ko e ʻaho ko ē naʻa mau laki ʻalu ai ko ē, ui meʻa ko e taka, ē? Pea mau ō. ʻA ia ko e taka ko e heka e fuʻu loli, ngatonu ki ʻuta. Pea naʻe ui au ia ʻi mahalo naʻa mau toko 14, ʻoku ʻi ai e ono hengihengi. ʻOku laki ʻaho pē ia. Mau ʻalu ki ʻuta. Taimi naʻa ku heka ai, ke u heka ʻi mui he loli, he fuʻu loli ko e fuʻu loli tonu tolu. ʻIkai ke loto kau pōpula ke u heka ʻi mui. Taimi naʻa ku, lau, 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 ʻalu koe ʻo heka ʻi muʻa. ʻAi takitaha tangai ko e taʻaki manioke. ʻA ia ko e taʻaki manioke, mami heni ka mi taki mano te lue, ʻe ko e pongipongi hahau foki. Manatuʻi ko Siulai eni hahau ʻaupito, ʻi he taimi ko ia. Ka ke nau loto, te loto e sela ia, ke haʻu e sela ʻe taha ki muʻa, ka ʻalu atu ki muʻa, ki muʻa. Pea ʻalu atu tangutu ʻi muʻa. Mau ko ki ʻuta, tō mai e tangai manioke ke ʻalu muʻa, ka ke loto e kau pōpula ka, ko nau loto ke fai meʻa. Ka ʻikai ke loto mo e sela ka, pea manofu pē matangi, tau ʻalu kai, tau ʻalu ke nounou. Ko e taimi naʻa mau foki mai ai, ʻikai foki loto kau pōpula ke ʻalu au ka. Pea naʻe hanga ʻo talaange ki he sela ko ē naʻe pule, ʻikai fiemālie e sela ki ai. Ne hanga ai ke taaʻi au. He hā e meʻa ke ʻalu ʻo ngāue pōpula. Talamai ia, ko au ngāue pōpula. ʻIkai ke, pau tanga. Pau longolongo pē, pau tanga he kau pōpula. Meʻa naʻa ke mau loto mautolu ke ala lavu ka. Naʻe ui pē fuka ko lavu. Ke ala, mautolu lava, lavu. Pea nau fakahinohino e sela ko eni. Tangi sai pē ia. Ka te u tatu pē ʻoku hala ʻo maʻu. Fakamolemole, lau e lao. Naʻa ku haʻu au ki heni ko e tauhi pōpula mai au. He ʻoku ou kei fai tangi ʻaku. Pea ko e tangi ko ē te u fai, te u mālohi au. He, te u mālohi au. Pea ko hono ʻuhinga ia naʻa ku tatu pē ka ko ē. Naʻe ʻikai ke ʻomai au ke fakangāue pōpula, ʻoku hala, lau e lao. Naʻe ʻomai au ia ke tauhi pōpula mai au. ʻI heʻenau tukuakiʻi. Ka naʻe ʻikai ke ʻuhinga ke haʻu ngāue pōpula, hala ko e lea ko ia. Ka ke ʻikai ke nounou. Naʻa ku kamata leva ke hulu e maama ai, ʻe fanongo ki ai e kau pōpula. Pea naʻa ku kamata leva ke u toʻo ʻa e taimi lahi ke u hangē ko e faleʻi mo akoʻi nautolu he ngaahi kupuʻi lao mo ʻenau totonu. Pea ʻalu ai pē au ki he tuʻunga. Naʻa ku aʻu ʻo setuata ai foki. Ko e taimi ko ē ʻoku fai vahe e lotu, ka ʻikai ke fai ha taha ʻene lotu, ko au te u fai ʻene lotu mo e poupou fakalaumālie. Pea naʻa ku ʻilo pē ko e ngāue lahi naʻa ku fai, ke ulo ha maama. Pea naʻa ku ʻilo pē, he ko ʻenau meʻalele pē ʻoku nau ki ʻuta, ko e foʻi ʻaho pē ʻe taha naʻa ku ʻalu ki ʻuta. Ka ʻosi pē ko e ʻaho ki ʻuta ʻalu ki ʻuta. Ka naʻa ku sio ko e meʻa pē ʻoku nau ō pea nau maʻu ʻi ʻuta pea ko e foʻi lesi, foʻi lēmani, foʻi saine momoho. ʻO faʻo mai he kiʻi peki, ʻo hola taki mai ka, ke mai ke u kai. ʻOmai ʻenau ʻofa ko ia ʻomai e moe. Tatau pē mo e taimi ko ē ʻoku maʻu haku meʻakai. Aʻu pē he taimi ko ē ʻoku ou fai lotu ai. Te u ʻalu te u mai ai, te u tā mai ki tuʻa ke nau ʻomai fai moa pe ko e hā, meʻa lelei, ke u tufatufa ke nau kai kātoa. Kae kehe, ʻe Solo, te u toki heka hoko atu ha ngaahi laulau māhina mo taʻu, ha ngaahi manatu melie, ʻe fiu, mai fiu tānaki mo e loʻimata, mo e kakai, mo e hā fua. Ka naʻe ʻi ai ʻuhinga ia. Ko e ngaahi story mālie taha. ʻE tātātaha ko aʻu. ʻAi te u pehē pē ko heli, ne u aʻu au ki heli, Solo. Pea u aʻu mai ki māmani, pea u ʻalu au ki langi, pea u toe foki mai ki māmani, pea u toe ʻalu ki heli, ko e ʻalu ki heli, pea ko e foki mai ko eni ki māmani. Te lava leva ʻo sio. Pātā ange ki he fonongaʻanga e moʻui. Tautautefito ʻe toe lahi ange ʻete ʻofa mo e kātaki, mo ha ngaahi pole kehekehe ʻe haʻu he moʻui. Te te kei lava ʻo kātaki. Ko e anga ia ʻeku sio. Ki he ngaahi meʻa naʻe pehē ni, ko ka naʻa ku sio loloto ki he fonua. ʻA e fiemaʻu ke fai ha ngaahi fakalelei mo e ngaahi liliu ia. Ki he ʻapi ko eni. Tau teʻeki maʻu taimi ke talanoa ki ai. Koeʻuhi ko e kahaʻu e fonua. Pea mo eni ʻamui mai ʻetau fānau mo ʻetau fānau. Ke ʻi ai ha meʻa ʻoku foʻou, ʻoku fakatuʻamelie ki ha fonua. Heʻikai hoko e ngaahi ʻū meʻa pē, ngaahi meʻa kae ʻai ʻofa ke toe lahi ange. Pea ʻai mo e lotu moʻoni ke moʻoni ange. Pea ʻai mo e kātaki ke lahi ange. Kae kehe Solo, te u ʻai ʻo pehē ni. Kiate au. ʻOku ou fiefia ke u manga he afi, molo he helepelu, huolanga, mataʻihele, meʻa pē ʻoku molo ai ko e afi. Ko e kau ako lava ki he kahaʻu mo ʻetau fānau, te nau loto lahi. He ʻoku ou hanga ʻo tā e foʻi mape, ko e foʻi legacy ko ē ʻoku tekeʻi atu ko ia. ʻE ako ai e toʻu tangata lahi. ʻA e mahuʻinga ke tau nofo ʻi he moʻoni. Nofo maʻu ai, nofo maʻu he moʻoni. Pea tau nofo he fakamaau totonu, nofo maʻu ai he heke he olo. Tatau ai pē pe ko e hā hono faingataʻa. He ʻe kei moʻoni pē moʻoni, pea kei loi pē loi ia. Neongo pē ʻene faingataʻa. ʻA ia, Solo, ngaahi kātaki pē, ʻe kiʻi tō pē, ʻoku ou kiʻi ongo pē foki, ʻoku ou kiʻi māfana. Ka, ʻoku ou loto lahi pē ke hoko ʻo au ko ha black boy ki he toʻu tupu e fonua mo Tonga ni. ʻA e kātaki lahi, pea mo e ngaahi pole ʻoku te fou ai, ka te kei pipiki pē ki he moʻoni. Ko e moʻoni, ko Sīsū Kalaisi. Ke pipiki pē kita ki ai. Mo hono tataki, heʻikai ke te ʻalu hala kita. Neongo ʻene fihi mo faingataʻa, ʻe kei eʻa mai pē moʻoni ia mo ʻetau fononga. Kae kehe, ko e niʻihi ko eni ko ē, ʻa ia naʻa nau fai e ngaahi ngāue hala ko eni kiate au, ngaahi tukuakiʻi hala. ʻOku ʻikai ke nau toe loea nautolu ʻi loto ʻi he puleʻanga he taimi ni. Kakai kehe ia. ʻOsi muli atu nautolu ia. Ka ko haʻo siʻi niʻihi ko eni ʻi ai ʻi loto ni ʻo fihia ʻi he ngaahi meʻa ʻa e niʻihi naʻa nau fai ki muʻa. Kau minisitā polisi mo e ʻaho naʻa nau fai ia, ʻoku ʻikai ke nau ʻi loto nautolu ia. Ka, ʻoku ʻikai te u faʻa lau ia ki ai Solo. Ko e poini ʻoku ou fakafetaʻi pē au ia ai, pea ʻoku ou tui ke ʻi ai ha kakai ʻoku loto lahi pē, tau piki pē he moʻoni pea tau nofo he fakamaau totonu. Nofo he fakamaau totonu. Pea tau pē, ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ai, neongo ʻene. Ko e ʻuhinga ʻoku ou loto lahi ai. Ke sio mai ko au Solo, ʻikai pē ke sio mai ko au haku kiʻi ongoʻi ʻoku ou holo Solo, ē? ʻOku hangē pē ʻoku sio mai ko e tau, hangē pē ʻoku sio hangē pē ha pulutau. Lele ko e ʻoma atu. ʻOku ou tui Solo ka ta lova atu mo koe he taimi ni, ke ue ʻoma au ia koe. Ke ʻoma au. Ke ʻoma au ia koe. Ko e anga pē ki, kapau te ha fehuʻi ʻa taha, te u fiefia pē au ke tali, ka ke tali ki ai ʻio, ʻoku ʻosi, naʻe ʻosi kaniseli. Pea fakataʻeʻaongaʻi ʻe he Tuʻi Fakamaau Lahi, ʻe he ruling tuʻutuʻuni, ke ʻuhinga pē ka ʻoku feʻilo ki ai taha, ʻaho 3 ʻo ʻOkatopa, 2022. Ko e kau fakamaau lahi naʻe toko fā. Kapau ʻe taha ʻoku ne fiemaʻu ke ne lau ia, ʻoku ou maʻu pē hano e-copy ke u send atu ke ke lau. Ka ʻoku tuʻu pē maʻu foki pē ni ia, ʻoku nau ʻilo pē nautolu e moʻoni, ka ʻoku sai pē nautolu ke siʻi kohikohi mai kia au mo ʻai mai ngaahi meʻa, ka ʻoku sai pē ia, maʻu haʻo fiefia, fakafetaʻi. ʻAi pē koe. Fiefia atu pē koe ia. Ka ko e moʻoni eni ʻoku ou tala atu. ʻOku ʻikai ke naʻe ʻosi fakataʻeʻaongaʻi ia. ʻO aʻu ki he momeniti ko eni ʻoku ou lea atu ai. ʻOku ʻikai. Neongo ko e hopo lōloa mo paʻanga lahi naʻe ʻosi hanga estimate e hopo ko eni direct mo indirect. ʻA e mole ko ē ʻa e puleʻanga. Mei he kamata ko eni ʻenau ngāue eni he 2016, aʻu mai eni ki he 2025. Kuo ʻosi hanga, manatuʻi pē ʻoku mahino pē ka ʻuhinga ʻa e ngaahi mahuʻinga takitaha, ko e ka meʻa ʻoku faingataʻa ka. Haʻu e kau fakamaau lahi, kuo ʻosi ʻilo pē foki ʻa e fee ʻa e tama takitaha mo e. He ko e mau hā eni fakamaau lahi, ʻoku ʻilo mau ʻova he tuʻo tolu eni he taimi. Tolu ka fā. ʻA ia te mau toe nima ʻaki eni. Ko e ngaahi fakamole ko eni ʻoku ou ʻilo kuo ʻosi ʻova hake, ofi ia ki he 5 miliona he taimi ni. 4.6 he taimi ni, miliona, kuo fakamole mei he paʻanga tukuhau ʻa e kakai. ʻI he kuo hopo pē ʻa ʻaku ʻataʻatā. Direct mo indirect cost. Ko au mo hoku hoa, loea ko ē ʻoku, loea ʻe ua hoku hoa, ko e ongo fefine naʻa na loea ki ai, ko loea pē au ka, ngaahi fakamole ko e loea ʻaki eni ʻa maua ʻe 13. Kuo kau mai ke ma hopo mei he kamata, 2016. Loea ʻe 13. Loea ʻa Nuʻusila, loea mei ʻAositelēlia, pea mo e kau loea ʻi Tonga ni. Teʻeki ʻosi e kau loea tokolahi mo e totongi loea ki he tokotaha, ʻalu pē ʻo aʻu ki he 100 tupu. Tonga. Ma ʻosi fakamole ki maua aʻu ki he. Naʻe fakaʻosi ʻaki misini heka. He kole ʻa e loea ʻe taha ko e misini heka. Lawnmower mei ʻAmelika naʻe. Tamai naʻa ne maʻu mai mei 5000 tupu ʻAmelika. Naʻe mai ʻo fakakakato atu ʻaki ai. ʻA e totongi loea ʻe taha. Misini foʻou naʻe mai fuʻu puha 84, mo e tuofefine pē mei Kalifonia, ʻa ia naʻe mainasi atu ai 20,000. Toʻo ai 20,000, pea ko e ʻosi ai. 100 tupu ki he tokotaha. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pē, ko e mole lahi, ʻikai ke kau e maumau ia ko ē, ki heʻeku ngoue mo e pisinisi mo hoto ongoongo mo e mamahi ʻa e fāmili mo e hā fua mo e ʻikai ke te lava atu e ngāue mo e faingataʻa mo e pisinisi ko ē mole atu e meʻa ko ē pea kaihaʻasi atu e meʻa ko ē ke faʻa lau ai. Fakailifia hono fakamamahi. Ka ko eni ʻoku kei moʻui pē mānava pē ko eni sio, mou sio mai pē ko kei ʻasiʻasi lelei atu pē, ko e meʻa naʻe vave ngangana ko hoku ʻulu, naʻe panga, naʻe ʻikai hoko e meʻa ko eni, naʻe kei lou ʻulu talavou pē au. Talavou. Mata ko e poka sikoti. Ka ke mahalo lahi, meʻa ʻatamai ke. ʻA ia naʻe ʻikai, ka ʻi he Solo ko e talanoa pehē, ko e mole lahi moʻoni. ʻA e puleʻanga. Ka ko e kiʻi paʻanga ko ē naʻe tuku ʻaki ko e 500 tupu Tonga. Ka ko e paʻanga pē foki naʻe ʻalu pē ki he vahe kau faiako, pea mo e meʻa kehe. Ka mau te ō toe taʻaki mai. Ka mau naʻa faiako e lāunga. Ia ka ke vahe. Ia, ka ke. Ko e poini ko ē heni ia, ʻoku ou fakamālō pē au ia ki he anga e fononga, pea mo e hala fononga faingataʻa, kuo ʻomai ke u fou ai. Ke mo ke ʻatu ka taha ka mai ka au ke u fou ai. Ka ʻoku ou tui, ʻoku ou fiefia pē. ʻOku ou kolosi pē, kae monūʻia pē meʻa kotoa pē, ʻe sai pē meʻa kotoa. Ka mahalo ʻoku ou tali lelei atu ʻa e fehuʻi ʻe Solo. ʻOku ou tui mahalo ʻoku te ta ʻosi pē. ʻI ai ha taha ʻoku fehuʻi pe ʻoku sai, pe ʻosi ai pē. ʻIkai, ko e mahalo ʻoku tonu ke ta ʻosi ai pē ʻeta polokalama ʻe ʻEtuate. Ko e ngaahi ʻoku mei ʻeta polokalama ʻeni houa ʻe 2 taimi. Ka ʻoku fakafiefia pē. ʻAi pē ke miniti ʻe 30 Solo, naʻa foʻi e kakai he fanongo mai ka taua pea taʻeoli. ʻAi pē miniti ʻe 30 pea ʻosi. Miniti ʻe 30. Ka ʻoku ou pē foki ke pule. Ko ia. Ko e ʻofa lahi atu ki he kakai. ʻOfa lahi atu ki he kakai naʻa nau tohi mai ʻo ʻi ai siʻenau hohaʻa mai. Mālō hoʻomou hohaʻa mai. Mālō ʻaupito hoʻomou hohaʻa mai, pea ʻoku mou moʻoni pē. Ko hotau fonua. Pea ʻoku ʻi ai pē homou totonu ke mou siʻi hohaʻa mai. Ē? Ko ia. Ko ia, mahalo ʻoku ou tui mahalo ko e ngata ʻeta polokalama he ʻaho ni. Ko e ngaahi ke te fai hano fakamāʻopoʻopo, ko ena ke ʻosi fakamāʻopoʻopo ʻaki pē hoʻo ngaahi talanoa ko ena mo e talaloto ʻoku ke ʻomai. Pea ko e ngaahi fehuʻi kotoa naʻe ʻatu kuo ʻosi mahino kotoa ʻa e tali ko ē kuo mai ki he ngaahi fehuʻi ko ia. Ko e tui heʻikai ke toe liliu mai ngaahi fehuʻi tatau ko ia, ko e ʻuhinga kae lava ke ngaʻunu ʻeta polokalama ki muʻa ʻi heʻeta polokalama ko eni ka hoko mai. Ka ʻoku ma fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga. ʻE Solo, ko e kiʻi tuʻutuʻuni ko eni ko ē ki he fakamaau, ʻa eni ko ē naʻe fakataʻanga e lipooti ʻatita. ʻOku 16 ʻAokosi, 2024. Te nau tā pē nautolu maʻu pē ʻa e tuʻutuʻuni ko ia. ʻOku ʻi ai kātoa pē. ʻA ia naʻe foʻi ai e meʻa ʻatita ē pea mo e kau loea puleʻanga ʻi he meʻa, naʻe he hopo ko ia, ē? Tuʻunga pē ke clear pē ke maʻalaʻala pē nautolu. Ke ʻoua ʻe pē ni kuo nau siʻi maʻu hala. Ka ʻoku, ka ʻoku anga ni tuʻu, ē? ʻA ia ʻoku hangē foki ʻoku faiva ko e meʻa ko e, naʻe pehē naʻe fanaʻi tama fai ke faiva mālōlō, tā ko ē naʻe kei hao pē ia, ʻoku ʻalu pē ki falemahaki, toe foki mai. Kei moʻui lelei pē, ʻEtuate Lavulavu. Kai. Ka ko e ngaahi fehuʻi ko ena ʻoku mou kei tohi e meʻa, mou tohi pē tuku ai. Ko e ngaahi toki hikihiki pē. ʻIkai ke ma toe fuʻu tali fehuʻi lahi ʻi he polokalama hoko. Te ma feinga pē kapau te ma tali pē ki he fehuʻi ʻe ua pe tolu. Ko e lahi taha pē ia ka ma hoko ki he kakano ko e polokalama ʻoku teuteuʻi. Feinga ke lava ke tau vahevahe pē mo ngaʻunu ai, ʻe ʻi ai pē kiʻi taimi ʻe tuku he meʻa ʻosi ko ē polokalama te u toki fakaʻatā atu ke ʻai ha fanga kiʻi foʻi fehuʻi, ka ʻikai ke hangē ko eni, ke tau lele meimei houa ʻe ua ko eni ko e tali fehuʻi ʻataʻatā pē mo huohuo holo ngaahi tafaʻaki. Ka ʻoku mau fakamālō lahi atu ʻe kāinga, ʻi he lava ke mou kau mai mo kimaua ʻi he polokalama ko eni, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻetau tokolahi, ʻo lava ke tau vahevahe, pea mo mou fanongo ki he fakamatala kuo ʻoatu ʻe ʻEtuate Lavulavu. Hangē pē ko ē ʻoku ou faʻa ʻoatu he ngaahi polokalama ʻoku ʻoatu mei he Vipon Media, ʻoku fatongia pē ke ʻomai ʻa e kakai kotoa pē ʻoku nau fiemaʻu ke nau ngāueʻaki ʻa e Vipon Media, ʻo fakaʻekeʻeke kinautolu ke ʻomai ʻenau fakamatala, pea mo e hā e anga ʻenau vakai ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko, pea ko e meʻa pē ʻoku, ko e taumuʻa ia ke ʻomai e fakamatala ko ia, ke ʻoatu kiate kimoutolu, pea ʻoku mou maama feʻunga pē ke mou lava ʻo mahinoʻi e ngaahi fakamatala ko ia, pea ʻoku mau fakamālō atu ai, mau kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi lea ʻi he polokalama ni ʻoku ʻikai ke feʻunga, pea ʻoku mau kole fakamolemole atu, mo fakaafeʻi kimoutolu. ʻA ia, ʻEtuate, te ta meimei ngāueʻaki pē taimi ko eni, ʻoku sai taimi ko eni mo e ʻaho pehē ni, ke ta polokalama pe toki tala pē ha taimi pau, ʻe toki mahino pē taimi. Sai ange pē ke tuʻu maʻu ai, ʻaho hā, Pulelulu? Pulelulu eni ko e polokalama. Kapau te ke pē polokalama tuʻo taha he uike pe tuʻo ua, hā pē hoʻo meʻa ʻoku ke loto ki ai. Hā ho taimi. Ke u lava pē au ia, kapau ko eni ʻoku tali ʻe houa ʻe ua. ʻOku lōloa pē ki he miniti ʻe 30 naʻa fehiʻa kakai ʻe sio mai kia taua ʻoku. ʻA ia ʻe tamata kovi. Ko e ke kumai ka taha ʻoku ʻati talavou ke nau sio mai ki ai, ē? Sai pē ko e ke talavou ka ko au fuʻu kamata ke holo ʻa Scott. ʻE fiemaʻu ia ke ʻoua fuʻu sio fuoloa mai ha taha. Ē? Sai pē ʻoku lahi foki ʻeku meʻa vali ʻulu he taimi ni ʻoku lava pē ʻo ʻulu kita ia, ʻoku lōloa, ē? Ē, ko e ngā la. Okay, okay. ʻIo, ko e taki feinga pē he taha, taki feinga pē ʻi he lele ko e uike fiha. Ta fai polokalama pē taha he uike. ʻI he efiafi Pulelulu, ē? He taimi 5. Taimi 5. Sai, atu ke te ke fuʻu moʻua. Toki tala mai pē ke notice. Kae kehe, ʻofa atu kiate kimoutolu ʻe kāinga, te ma tatau atu he polokalama he efiafi ni, mo e fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he tokoni kotoa pē. Manatuʻi pē ke ʻoatu pē, manatuʻi ka mou ka afe atu ʻi loto Nukuʻalofa, pea mou manatuʻi pē ʻetau fale kosi ʻulu ʻoku tuʻu pē ai, lava ke ke afe atu ai, ʻo kosi ho ʻulu ai, fika 9 ʻo e Fatafehi Road, ʻi loto Nukuʻalofa, ʻoku ʻi ai pē kau ngāue ke nau tokoni atu kiate koe, kosi ho ʻulu pea vali ke kiʻi lanu, ʻoatu haʻo meʻa vali ʻulu ai ke ke ʻalu mo ia, pe ko ha kilipa ʻulu ke ke ʻalu ʻo kosikosi ʻa ko mo ʻapi lahi ʻaupito ngaahi nāunau ai, ke ke toli mo fili ai, pea kapau ʻoku ke fiemaʻu vala, afe hake pē he tafaʻaki pē ʻetau fale kosi, ʻoku ʻi ai e Page Fashion Store ai, ʻosi ʻi ai uta foʻou, lolotonga fakatau atu ai naʻe toki fakahifo atu, vakaiʻi hake ki ai, ka mou meʻa, tau toki felōngoaki ʻi he taimi ka hoko mai.